I-artist noba iyatrapha iyabona xa iwork. Stadium yakho no Ace. Kuba lo. Khona Ace uphambene. Isi-artist efamba sike siqhaze izikhangela i-numbers yabo. Then ke wosizothi sihoyi. Andifika pha. Eligubu ndilifunayo. Na niligubu. Kutela kubilelo leba lo hili. Angazi ndilana ndimngqina kunansi kutalast. Yabona I think awunokwazi ulenzela ungayithengile awubabuhora. Hayi kutalast unazo nezinye izinto ezikhalayo ecaleni. And uyayitya njalo Tando. Uzama uthini xa sihlukana neqhawe. Yonke bhuti. Ndingatsho namadonga nokukholelwa kulaa nto ngoba isebenza thina. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube Zabanya Bandu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Usakala nganeno ngoba ufuna ukuphoswa yilento usikuphathela kuhle kodwa ngena. Eke masiphinde sizibusele kwakhona emakhaya igama lami ngosiphamandla yawa and le New Wave podcast. Ebusanda sijona ke mphulaphula mbukele emakhaya ngicela ungalibali ulike then usubscribe. Ungasijona ne membership yethu nge R29.99 rand level 1 wethu then level 2 wethu ngamjona nge100 rand level 3 ibe 450. Namhlanje ke andihamba indedwa ke ndihamba nobulelano ka class emaqhosheni siphethe uZilimbola. Khulumani yami kunjani? Udomkhulu. Akho nto bhuti man. Akho nto kuni? Kusekhohle nakhona khona yami. Ndiyakubona ko Facebook uphofu kuzo zonke social networks zethu. Uyahamba khona yami and udume umkhulu kakhulu. Ngasithathe wena butere man osibuyisa lemva ekhaya uZilimbola ngubani? Wena bhuti omkhulu andikabikho omkhulu nje kwezinto zo social. Kwabantu abakhulu bhuti. Hayi xa ndiyiphendula umbuzo bhuti Okay uZilimbola ne igama lami usengibimbala lapho ngisuka khona into ezinjalo ebot ndingiqhama mina ifani ke nguApolis pha Qofimvaba Qofimvaba kulali zaseNqorha pha ikhona lali ekuthiwa seJojweni yonke into ndisuka pha ndifunde pha ndaphuma ndafunda eQofimvaba high yakwanyonqonyoza bawakwava Qofimvaba high setown ke awuphuma kwa7 uye kwa8 ndimfundele pha ndaphuma ke ngoku napha kwa8 I think high school ndenze 4 years because khona iclass e1 endiyifailile ndaze Kapa ke okay into ezinjana noba uzenayo kahle wena botwami ngokukhula wena apha ekukhuleni kwakho ukhula ungumuntu onjani before siyongena emculweni wena jo uNkulunkulu ndiyazi banizawuthini na andiyazi mhlawumbe angathi ndingathi bendifeketha yabo ndingogqibela ke pha endlini sebayi4 so mhlawumbe ngenzeka uba kokwakukhulisa ungogqibela ixesha elininzi bendithi xa kudlalwayo uba imanda ndonqena ukukhawula because uzawuza kahle but ndonqena nje uba sijampe iPSA1 because the name uZilimbola khange lide lifike ude usicacisele kakuhle banzi ngabe ufuna lona ke ufuna kuzile ngoqhama and then ke ngoku ufuneka uthi uzofikelela apha kuyo ngokwi stage name sakho ke ngoku then ke ngoku utsho ngoku uzosibasela lento kuba uzawungena kuyo ngoku yoba ungena njani emculweni. Akudalanga ndinguZilimbola baninzi abantu abayidala ndacula ke uthi like rapper but akudalanga ndinguZilimbola uZilimbola ndibe nguye 2021 bezilapha xa ndibona into bangaba lento ndiyenzayo indala fumanisa uZilimbola ke utamkhulu uZilimbola ngumkhulu wakatatam like umtatam ngumninawo kaZilimbola xa uZilimbola akasekho andimazi ebusweni uZilimbola but iyaziwa ngabantwana basekhaya njengoba ndithini ngokugqibela abantwana basekhaya noko badala apha kum bayamazi bona baboqala mna andimazi ncam but ke ngosendiyaziva nje izitori zakhe ufumaniseke akasaphili uZilimbola notatam kodwa akasaphili naye ndizoba nguye ke
ngenxa loo nto ndibona into yoba endiyenzayo isethuba lomculo kudala ndicula mos bendicula esisiphaza sifumaniseke into yoba ndithe nangose ndiba idyani ke ngokwafumaniseka benelwimi ke ngoku ndinamagama endiqomba ndiwathatha phi uyafumanisa kodwa ndiyamandelwa ndayijonga indala indala ndibe nguzila imbola njengolo hlobo bhuti omkhulu anayo into ndayicacisa ngaphaya mhlawumbi ndicacisa uba ndithini eligama ndicacisele uba ndilithatha phi ndizithile yabo Kotamkhulu wakho kotamkhulu ngenxa into yoba I felt like uba ndimdala ngokwale nto ndiyenzayo ke yafumanisa ekuqaleni bendingu-Cops the Sergeant. Okay. The Sergeant uSergeant ke uSergeant ngutata msije kusajini igama lakhe sajini ID yakhe so laa nto kaSergeant isuka phaa kwi-Cops isuka nasemapoliseni namapolisa mosanayo uSergeant wabo apolisi yonke into yam inobu-brain tease okanye ndawuthina inobu-brain teaser but iyaconnecta somewhere yabo ngenye ixesha ndiba aware emveni koba seyenzekile ngenye ixesha ndiyenza ngoba ndifuna uyenza yabo into ezinjalo okanye into ezinamagama so nje mandisithi le nto yami iyakhula nje yabo ndandiqala 2013 urap so 2020 seyilimba ke ngoku kulapho ke ngoku njengoba bendingu-Sergeant ndasuka ndanguzila imbola okay but ndizoyibona loo nto kanti ndingqengqile phaa kumba okay njengoba ndingu-The Sergeant ndakhula ke ngoku ndisuka kutata ndiya kulomkhulu wakhe yabo ayo nto bendiyenza ndiqonda into yoba ndiyenza loo nto ngelaa xesha yabo but bendiyenza kuba ndiyazi uba uzila imbola mdala and uzila imbola ke into endibaselayo ngaye kufana naye ngokwentloko ngokazila imbola yebo xa ndikhulayo yabo njengoba ukhonjwa ngayo hayi uzila uyafana wanto eyi-1 yabo intloko ithi inkulu ntloko inkulu nhlafuno ezi yabo boma nhlafuno zambona nje akwazi zingaka ndikhulela apha kuzo yabo imfuzi kakambe kwexesha mhlawumbi zihamba siziqaphele hayi ngenye ixesha neenwele zam unobona ndinentloko enkulu bhuti inantsika iinwele zam sezigumile okay so nokuba kuthe ngosemdala ke xa ndimamele nje bendingamazi ebesegoli ngathi besegoli wafika egoli waneteksi phaa nje bezikhulele ezilalini wanyuswa fumana indlu yabo umntu ukwazi uhalisisa wadibanisa yabo into ezinjalo uthe ngowatshabayo kwabe kukho into enkulu yakhe efana uba isherwe yabo into ezifana namafa yabo eyenziwe nguye engayithathanga mntwini ukuyibona nto yothatha ijoyini suke ezilalini fike enantsikeni enantsikeni eJozi udibaniseke yabo so into enzalo bhuti omkhulu mandingatsho andifuni de ndimke kule nto ubundibuze yona yabo inkosi kakhulu nakusela mhlawumbi uyakulaa nto ubuzawungena kuyo leya uzawungena kwinto yoba kubonakala ngathi qho xa esenza into uyathanda ukuyizekelisa nenye into njengoba umjonga nje uba enye into uyizekela like Cop the Sergeant azila imbola akenzi nje so uyathanda into yakhe ibe nomlando xa uyijongela ayizekelise lento ethile ibe nomlando isenokwenzeka into yokuba ngaba iya emoyeni khawungena inobungiboya ngaphakathi ngeli hlobo sowusitsha ngalo ulantoza siye sakhawuleza sangena bendifuna ukuza nawe kakuhle before sizongena kuzila imbola nasemculweni kodwa ke since sesiqabele apha kuzila imbola masose sihamba nangeli hlobo sesihambe ngalo wena mkhulu wam masithi uzongena njani wena okanye intoni eyakutsala emculweni wena Rhonimani yam emculweni andinawuxoka bhuti omkhulu yabona ngoxesha thi phaa ezilalini phaa ezilalini mos uqala kwa-A okona ndiphaa ezilalini B kha ndandikhe ndize ke eholideyini eRhawutini sitsho into ezinjalo phaa umane ubuye uyona 10 days kuthe ngeli xesha ndiphuma kwa-7 ndaya kwa-8 qale phaa le nto because yapha kwananqonyoza potential ibikhona because zikhona i-high school bezikufishane phaa ezilapha ezilalini qha thina sesathathwa sasetown yabo ndiyabona ke abazali ikhona into bebeyibona bese bathathu ke ngomzala wam nomnye umakhelwane yabo sayogxamisa phaa ngoku ndifika ke phaa enantsi kwananqonyoza siyaqala isikolo kakuhle iformal ke into yapha kwananqonyoza kuhanjwa ngefani neento zakhona yonke into naxa senibekwe edesikeni ke ngoku awuzuzikhethela nizawuhamba ngokwe-alphabet laa nto kapolisi ndisekuqaleni yayibo isikolo sonke A inqabile nto nefana eqala ngo-A njalo njalo then ke ngokuphinde kusetwe kubekwa abanye abantu apha ecakwethu kwazobekwa omnye umfana apha ecakwam yabo kuthiwa sikwa-8 mos 8G
SD Phumlani Gqashile ya xa unomjongo abafana balikhaladi but uyambona aliye lo bone so umfethu yiproducer nandazi into yamculo ndizidlala nje ibhola into ndiyazele ezilalini laa nto uba sizidlalela ibhola pha sibuye soqokelele yazi yathi hayi ke xa ndimana mfana uyasesaziwa apha esikoleni bombi uyamane ebuliswa ekuse ya xa ndifumanisa uyacula mfethu yarepa ekuse bese ndise ndiyifumanisa uba yinto ekhoyo ke le apha enantsikile apha kwalapha etown silapha etown mose esikolweni and ke kukho nalapha etown eklalini ikhona i-industry ekhoyo yaseTsofimbaba yomculo so le nqoqonqoqo le yiproducer yaziwa fa yabo hayi ke into engenamsebenzi ke lihamba ixesha ke bhuti nje basisesikolweni nje yabo kufikelela amaxesha oba manebhala ke yabona xa sekutyiwa ikheyo kungekho tishara cha ufumaniseke uba nami mandiyijonga ke lento hayi kwanyanzeleka ke nami ke ndiyijonge nyhani lento ndiyabaseleka nyhani ukandirepele ndiqobo yaze nandibethe kanjani iyakhumsha kuyarepa but iyanasika ke eyibasela ngikhido yabo because I remember imani ngibethele lines zesixhosa kha ufumanise ndizozifumana sezikangikhido lo esikakhido salides yabo wayebhayizeka ke bhuti omkhulu la hamba ixesha ndayikopa la nto yenzayo nje ndibhala ndigoba ndiyanqena manje ngase liflow wena hayi ndabhala ke apha yabona ke ndimane ndimamelisa umfethu ndimamelisa ndithi ngenye imini bombani I think ndabhala 3 lines yabo ayivakala idopu le line eyi-1 ndabhala 3 lines wawo undlela endiflowa ngayo yabo nohlobo lwebeat wathi iyo uzibhalele wey sekambani ndithi yabo ndimmosi lo hayi nyhani ndabe ndimbomba nyhani le way inoba uyayiva because nami ndiyibhale nyhani nami ndiyayiva uba intsoyembliwe kanti suke apho sangena estudio ke noman yabo kwistudio ke unekhompyutha kwabo yabo mic ndinane nabazala bami ke xa ndifike eGqeberha Zanda babalisela hayi ke sisi-interested kakhulu ke ngoku le nto lomculo fumaniseke uba siyaya estudio enze le nto yakhona ndirenda I think isabetha man ingoma nje ezimbalwa and ke ngole nto yalomculo izondilandela ngosipha eGqeberha kwakhala ikeyboard apha phambi kwendlu yabo sendidibene ke nomfethu kukhala ikeyboard umculo nalo cha siyava mani ingathi ibethwa ngumuntu le way ibethwa ngesiphume asiphuma okay ude waphambi kwendlu ke nguphumile xa sikhoba khona kuthiwa nguYosta pha naye ibetha le way yabo cha yona i-vocalist esikakhulu but bendiyibalisela hayi ndadibana ikhona ingakuthiwa ngu-SD esikolweni into SD yam ndiyamazi SD nkaza apha kanti yinto enjalo le bhuti omkhulu saphela siyixhuno SD ke lingqina lam elingqina kakhulu kwafumaniseka into yoba ngaba nalinokakukhumsha kwakhe uyafuna ungakhumshi ngoku ngenxa ebona le ndiyenzayo ufaka nenye influence yena bemamela isi-America kakhulu into zenantsi nebeats kuyazenza isikakhulu but nazange nakanye nditrayishe uba njengoba nditrayishe uba ngathi ndikopa into yase-America ndimamela nje ibeat yabo ndamamela ibeat ndafunda kwezi beats but ekuhambeni kwaxesha nje bendiqonda nje ndamcebisa nam khawundenzela into ethi mani into ingathi kuhamba amahashe kwayiyachayenza yabo into ezinjalo ndifuna nje into enjalo yabo hayi nyana kungabikho nomsebenzi kunaingoma ke ethi Gwadana Land endiqonda uba ndingakuzamela nako yakudala but quality yabo kwenza ngabeat yeGwadana Land wake saqabela phezu kwayo yatrenda kwalapha esikeni ke kwalapha etown Gwadana Land ubomba amagama kanti wazi amagama ndandwathatha pha lo muntu okufunza lo muntu phofu ubone kuye umculo obuyenziwa so wenza ngesilungu ukopa yonke laa nto yase-America wena yintoni ekwenze waqonda no mani mna andizusithatha esi sitayile sakho ndiyakuva untswebe hlobo betha ngalo but into endizayenza mani ndizokhetha esi sitayile sakho and sizawuza nakuso nafuthi usicacisele why wena ukhethe esi sitayile bhuti omkhulu xa ndinothetha into zokwenyanza ndizikhethe mani isitayile ukuyibona le nto xa uyiqala into xa uyiqalayo uyive uyayenza mani qha andikwazi nokwenza ibhithi qha ke ngoku ndinalo mntu lapha eca kwam yonke into and unalaa passion ndinayo ke ngoku ngose ndiyibona le nto ingathi iyenzeka sesifuna nongayihoyi into esikolo gqithi ize bengeke ndatsho ndiyenze i-4 years high school yabo ndifeyilela 8 ngosiqala pha ngenxa into yoba ngaba lapha emculweni ndibone uba ndiyaboniswa mani yabo cha bombi ingathi sizawuphumelela yabo cha iyandihlekisa ke wake laxesha yabo azaphumelela njani ndihlekisa ngoku kodwa ndandinayo laa nto uba umbono wayo kuba ubone uba ekuseni nantsi iproducer ndingelu yabo I remember sade wade wonakalelwa ikhompyutha waphele nemic
but into zakhe wabe nayo i-high drive lapha ecaleni Okay. ubone uba sinale way sifuna nje istudio qha ke ngisendibhalile naye uyachiseka once safuma umntwana laptop nje Okay. asiboleke one day ugqibile because intwana yami inawo Fruit Loops so i-crack pha kula drive yayo siyam-installa fake imic khupha itrack ngebongoku yabo into sasinazo qha bona uba simane singabinayo equipment kodwa sikhupha ingoma Jeba nisenza umculo uxolo ngokuqhawuka. Jeba nisenza umculo ke ngoko isikolo ngapha siyafaila bathina abazali. bhuti omkhulu sazicula ke nezinto ndirepha nazo bhuti sazi-young obhizi Yeah. young overboys le ndithi yayibetha i-keyboard phambi kwendlu siyithatha phaa kulo elaa gama yayizi-overboys zona necrew yakhe yabona bamane bekulungana phaa kuye then ke njengoba simane sisiya phaa thina sathi sizi-overboys nathi but ke ngoku young so izi-YOBs so sibathathu so ikolo mbuzo ubume bendisiya kuwo bhuti omkhulu ikolo libundibuza yona mama njengoba njengoba Jembe lo muntu obeko-influencer ebecula ngesilungu then wena kwelicala wasuka wazikhethela I think bosowuphendule lo wakho hayi loo nto ndiyazenzela bhuti omkhulu senje uba I felt like ngase ndiyitshintshe le beat yabo wayenza and then ndaqhubekeka nohlobo and ndiyakhula ke ngona lapha ekubhaleni isikakhulu ezo beats ke ngoze ndiqhubeleke kubeni ba kube nzima ufaka ingansika amagama esilungu wes noba ngamagama adibanisayo ufumaniseke uba uba ndithi and ikhona ingxaki ngase ndithi futhi yabo uba futhi ibomba uba nje yabona nje man ndikhule ngolo hlobo but ndisayenza lento yofaka amagama esilungu phaa naphaa but xa sendizixelele nyhani yabo but ke ngoku at the same time ngase ndifumane elaa gubu yabo elaa gubu once elaa gubu poqisa amagama nayi ke ngofaka kwinkanyambe la gubu Dalive leli anda ndizifunele kuye umfethu ke ucaba bakhona abantu abalenza natural ndingatsho bhuti omkhulu andinawuthi ndiyifundile angondikhulayo ndikhula ndikonto ndibe ndiyimamele yaseAmerica yazazi ingoma eziyazi zapha kwelacala awunothi uthi hayi nda-inspirishwa yiloo nto ethile ukuze uma ndibethe ndivuze esi umculo ndisowazi ngose ndiqalile nam ucula asenziba abantu abaninzi abarepha even naba lapha eKapa ke ngoku yabona laa nto siyenza phaa eCape and nasicofa imvaba apha ke ngoku ibiyinto ndiyabona le yalapha eKapa ibi-influencer le njengoba ndisitsho ndithi laa mfana ebendibethela ii-lines zesiXhosa kha ndizofumana uba zii-lines zikaKidu eziya nowakangqawusi yabo uba wabo wayibhayithela uKidu yabo so sasi-influencer kakhulu iCape Town yabona i-backyard yabo Naked Mind yabo ya isikakhulu ke yena nguyena mntu uqale wazazi ezo nto mna bendingazazi ngondisezilalini ezo nto isitayile sakho sohluke kakhulu and ndiyathanda na futhi indlela ochaza ngaba no mna zange ndi-inspirishwe into ethile but ndabona uba nesento ethile ndaziqala uba ndizokwenza ngeli hlobo indlela obhala ngayo wena Rhotman yam kandinikise umfanekiso engqondweni xa sowusenza i-track as in-artist uyiqala njani ingoma uye ufumane i-beat okanye uye ubhale before i-beat ukuze kuphume ingoma yi-beat bhuti omkhulu yi-beat and ke ngoku i-secret yami leli phaa i-beatsini andiripheli ibhithe embini yabo andifuna uyimamela yabo ungase nje uba ungandinika ndive ndizawuthi hayi ndigrand iibhithi zininzi ke bhuti omkhulu iibhithi and xa ndiqala uyiva ndive ndibethwe yinto yabo ndive ndiqombe andiyazi noba intoni mayijikele ngapha zawuqala leli bhithi ndiphinde ndiyoyimamelisisa yabo zibe khona iibhitsi ubomba hayi incence yabo into ezinjalo bomba yabo bakhona iibhitsi I think iibhitsi zikhona iibhitsi qha zikhona iibhitsi ezimbi apha kum qha zibe zimandi xa unodibanisa isitayile somnye umntu nayo phume anyway qha bendiqomba ke mna ke ungatsho uthi ndiyibhithe njani ebhitheni andifuni ibhithi enkcenkcezayo ndifuna ingase ibe nalanto ibe nela gubu egqiba ibe nalanto then ke ngoku kade igqubu mntanam ya and ibhithi funeka indinike umdla mani akhana sekunoba isedi akhana sekunoba istrongo mhlawumbi ifast benayo laa nto ivusayo laa nto ndiyifunayo and ubungamamela ibhithi zinantsi iitrack zam uzayibona ndithetha uba ibhithi bakhona abantu abaqaqa bakhuze yona le ndinantsi ke yona and then ungayimamela ibhithi then xa uze emagameni uzawuphinda ufumane nawo uqobe wo into ezinjalo osimbone khange badlale ndima apha kuwe hayi bayidlalile because usimbona ndimmamele usimbona ngqonqonsoni khona indawo ibongagqithe kuthiwa nginantsi ndala ke yona ngathi itayima kanoyijonga isiswenye sesihobe ya ke ngabantu ngabantu bofumaniseka into yoba
Njengoba yabona njengoba ndirapha bhuti omkhulu nawe mhlawumbe uyifan uyakwazi ubukela into uqombe wayikse intswempu le yabona ngabantu nami bendibambeka kubo yabo qha ndabe ndingayazi into bangabo mhlawumbe khona endiyithathayo xa ubona manje ndibukelele uba nami inspiration yabo ndinomdla qha kodwa ngoku xa ndibetha ndiyibona into banga ndifundile pha isuka apha le ndifundile pha konqonsonqa nonantsika but ke I think ukhwela ibhithi ke kona ku-natural ukhwela ibhithi like and ndiyafuna nomuntu oyishiya ibhithi owayo ayimameliyo ku-natural ngasi le nto uyenzayo yabona noba ustrong but izimameleke xa uthetha njalo Xolo xa uthetha njalo uye wenze njani xa ufumana ifeature enjalo yomuntu oshiya ibhithi okanye artist ongayiviyo uye uyixelele immediately uba no mfondini andiyiva le nto uyiculayo ngoku awuphinde uzame okanye uye wenze njani? Bhuti omkhulu andikayifumani nje andikhumbuli andikayifumani but andinangxaki mna yenza le nto uyenzayo pha ndizawuyenza le yam yabo ndizawuyenza le yam yayikhupha ingoma ngoyivayo uba no le direction kaloku bhuti omkhulu ezayikhupha andinafane ndimfeaturishe mna mhlawumbi ngenye ixesha umaniseke into yoba ngaphandle uba ndifeaturishile ke but ndisure ngalaa pisi yam and ndizayiphusha ingoma yakho ngalaa pisi yam yabo then abantu bazawuzivela ke ngophaa kuwo yabo naloba ndiyakuphendula but ndisure ngalaa pisi yam bhuti omkhulu uba yona ndizawuhlala yabo into ezinjalo bayakhala before because uthathe indawo yombongo yabo ndiyababona ngoku social media bayakhala bathi usekwabantu in 2026 ababonga nami ke nithethe uba ngoba into nje natural sendiba yona into enophikiswana ngayo le fanele uyazibonela uba yinto eyi-one mos uyabo qha ke ngomhlawumbi ndiyazi uba uzawuthini because mna ndingumzekelo waloo nto bhuti omkhulu ndiyakuva mna yabona yonke zonke zaa tracks zam uba ndingakufakela ngoku inantsika ibhithi ndizayibulala ibhithi andizuyishiya ndizawucinca kuyo so ayisala bhithi zawuadjuste ezaa lines izinto zaqhabalaka ndisibethe isipoetry zezaa lines ziyi-one qha ke ngoku uadjusta no-relaxa there's no sounds then kubhekwe phambili akho nto ndiyitshintshileyo ndiswayise nje ibhithi yabo ibhithi ndiyayifaka ibhithi then iyandinika uba bethe emveni kwale way then simple yabona I think into eyi-one mna ndiyirapha but ndiyimbongi at the same time iingoma zam zingoma yimibongo ezirap ii-critics ezinje uyuzithathe njani? Ziyandimandela because umntu uyaveze veze ubhanqasisa umntu because mna ndizakubonisa yile nto ndithetha ngayo andizuthi kaloku xa urephayo funeka uthi zawuve ndithi nantsi ndiyarepha apha ndiyabonga apha into eyi-one andizuthi hayi yona nto ube sisikole into bhuti omkhulu mna ndifuna ukubonisa into zamanyani mna yabo then ngoba bakhona abantu abayazileyo ndenzayo yabo then ngoku hayi bhuti mntwana nomculo mna bhuti omkhulu okonda ndikandothe zonyani okonda ndisho ngam yabo even noba kungathwani kuthiwa hayi work ubekho yi-one but I don't know ke xa kunotshwa abantu abaninzi but azange ndanalo elo lishwa loba kutshwa abantu abaninzi kutsho nje laa two abantu abaninzi bakulapha kum because bayayiva le yabo so andiyazi ke uba kungaze kuthiwe work yabo andiyazi kuthiwa ayeka ngoku njengoba kutshintshiwe kuba ixesha limkile ngoku kutshintshiwe ngokwindlela entsha ngoku ekhoyo ngoku ekwenziwa ngayo nawe ngoku uzawutshintsha okanye mhlawumbe ungakwazi utshintsha wena yebhuti omkhulu hayi yabona ngoku kanothento zokonyani ngoku mna ndikho nto ndifuna uyenza ingenye yabo ndisafuna le sound yam abantu bade bayazi baqonda ukuzela imbola then kambe waxesha ithing zakwe ndiyenze itrephe yabo ndibabonise uba ndiyakwazi ubala loo uthi napha ungayibulala but ke ngoku yabona ngase ndiyibhalele yabo ungandifuneka ibhithi oqwa ndikhangela ii-lines zam because ndizawufuna uhamba nalaa bhithi but ndizawufumaniseka uba ndiyarepha oqwa ndiyilinde ikhali phinde ndibone uba ndenza loo nto beyiwekhi lo ngase ndiyinike amagama wayo amatsha yabo ndizawubonisa ke ngoku into yoba ngaba there's no need na ube ubuyibhekha apha itrap ungayirepha pha etrapini uhambe nayo yabo uziva njani ke ezi-artist ezikhoyo ngale sound ikhoyo ngilalo ndithetha bhuti omkhulu ndisithi zikhona i-artist noba iyatrepha iyabonaka xa iwekhe ngoyipha kulaa sound yabo then ke ngoku neswempu uyayibona phaa uba kuse ngase ndimthathe ke ndimfake le beat yabo so bakhona abantu endiyiqondo abantswempu babe khona ndiqonga
work qha ke ngokumhlaba yakwanda hate xa ndithetha lenyanya yabo ya into ezinjalo ukuze ukwazi uyohlula okanye uyiqaphela iartist intswembu ngoku zindono ye uziqaphela uyazi ba hajonga intswembu ihlobo lokhwela ibeat yabo ukhwela ibeat ngimanga amagama uthini ukhwele nje ibeat senje ba dindi yabo ndikuva into bangaba ekuse uyabetha ogqiba utshintsha nendlela okwenza uphinde uboma usephawe yabo ungathi ngento eyi1 no kuba usitsho kuyophela ingoma yabo nje kutshintsha iflow then ke ngosingafana sizeke ngokwemagameni yabo amagama ke kuyaxhomekeka uba wenzela ama2K okanye ufuna abantu abazawurelate kanjani yabo into ezinjalo otherwise andiwa concentrate gqitha amagama because amagama ngalungiswa nanini na ya indlela okhwela ibeat is natural work ke ngoxa ungakwazi noma awuzukwazi noma awuzuthini uzayincamela and futhi ke ngoko mhlawumbe ungakwazi mhlawumbe ixesha xa lilidu yenza lento ukhule ukhule but at the same time xa ungayiphiwanga unokwazi ukhule uyakwazi ke ngokubhetlisha yona na ubhetlisha ndingakwazi ibhuti omkhulu but ngaqala ndiyobhala mhlawumbe ndithi nguntoni konyaka 2026 kuMarch mhlawumbe ngoMarch mhlawumbe kuthiwe ngoMay ngoJune sawuba nale battle ndiyakwazi ngalo preparation ndingiqhaye yabo ndingiqhaye yonke lanto mhlawumbe ba i-trills uyawucelwa mosiba zi-3 mhlawumbe into ezinjalo ndisebenze kuloo nto ndingiqhaye then ke xa ndifika phaa stage ndiyabulala basithi ndabulawa because ndazilibala ndikomba abantu bhuti bandlile ziphe ndani kabina senje bandlela ukwazi uba ndikwazi ukuyithelela yabo because ndikomba into ndizibhalileyo qha ndizilibele yabo ndikela pressure ndimane ndiyani yes line kwaphela amaxesha ufumanise kuba ndibulewe ndawo ndikomba ndifumanise kuyiveki yonke lawo enditya ngabhuti omkhulu but ke ngoku basiye kwi-distrack ke ngoku yona hayi distract lula okay khaba wesi but i-distract kuxhomekeka uba ndikuncitha ngantoni yabo uba ndikuncitha ngomculo ndizawuthela lento ndiyivayo emculweni wakho masithethe aba nayo sithethe ngale yakho no-Ace Ace kuba lo khona u-Ace uphambene ezophambe khona uFotman into uyabonga nje bendivile bhuti omkhulu mana hayi kanti nto into zokonyani andibengafuni uyafuna sithethe ngabe bengafuna ndinothetha mani yabo because ngadiampleka zizi-artist efamba sike zithathe zikhangela i-numbers yabo then ke ngosizotshe sihoye yayi uthethe uqala ukhulisa i-platform yakho yabo yenza ibona but yima bhuti omkhulu qha yona ndingamandla yazi ntoni mkhulu khona lo mbuzo bendifuna ukuphendula apha kuwe khona lo mbuzo bendifuna ukuphendula okay late i-distrack la i-distrack ndiyifan yesiphaza bhuti yabo nje bandisenza ndingumntu waso isiphaza osijongile nje ever since ndayenza laa nto from 2013 yabo wakhula na ndisikhuthalele so xa kukho ezaa nto zebeef yabo ndikhona apha ndibukele yabo into ezinjalo and I'm a fan yabo nee-fans mo ziyakhomenta phaa uba ekuse ayikho le yenziwa ngubani umntu kweli cala lakhe yabo nam ke ndiphaa but ke ukuba ndiyirepha ke mna ke andizube ndiyobhala icomment kakhulu ndizawube ndikhupha ingoma yam icomment yabo ndenze ngolu hlobo yabo ekugqibeleni mna ndiya-understanda igame irap uba uyi-understand ngolo hlobo it's fine yabo because ayabakhona amadoda ayithatha personal into edibene nebeef nelantoza nedis ya ungayithatha personal ibeef xa mhlawumbi mandithi laa nto ithethwa phaa yebo uba mhlawumbi uyanyeleka nyhani too personal laa nto ithethwa phaa ubomi ba ekuse ya mhlawumbi ngohlobo loba ayinanto idibenise nento esiyidlala mhlawumbi le irap mhlawumbi ithetha ngobomi bakho ngaphandle wedimene nerap yabo okay yayi soze ungabi personal xa i-personal xa injalo yabo but xa kusilapha sikhiphe kwalapha emculweni ya but ke wiki ke xa ithatha personal bazi intoni limitations zayo uqonda okay no le into andinobhala ngayo le into ndingabhala ngayo uyakwazi uzilimita when it comes to ubhala i-diss song I don't think uyakwazi uzilimita uxhomekeka nje kuwe into bangabe uyarhalela na mhlawumbi uthukisa yabo lala kweza rules ukuthi awunokwazi uthetha into ethile I don't think ikhona irule kunansi kwi-distrack okay ungathukisa phaa bakhona abantu abathukisa ufumaniseke into yoba imandi uthukisa nge-rhymes yabo into ezinjalo
iyaxhomekeka bhuti man lena ndithi noqabela ibeat kubaleka kakhulu izingoma yakhe bemandi yabo. The reason ndibuza lo mbuzo wena Khonmani yami ikhona i-diss track yakhe yaphuma and yathethisa kakhulu ecaseba abantu abayithandanga indlela eyaddresswa ngayo because ibi affecta nento ethi benitsene albinism kwaye kwathiwa awunokwazi uthethe kwethile iyeke even though i-diss song. So i-question yami iphuma apho ba zeziphi ezinye limitations zikhona zintoni onokwazi uthetha ngazo nongenokwazi uthetha ngazo kwi-diss song yabo. So elihlobo uliphendula koniphendule kamandi if ubunemali kodwa masidlulile ne apha. ya sidlulile lo anifunda bese kuhlala if ubunemali wena Khonmani nami ikapa ubuzayithenga. Hey Camps Bay kodwa kinansi ibheka apha eshopha Camps Bay yo untswembu tawu nasi Empire kwi-mixing nakwi mastering but niki equipment yabo niki equipment ubhuti omkhulu iza njani la idea nise studio kanye nenza njani nidibana njani? Bhuti omkhulu indala yabakhona la ngoma babe ndinemali the official show China kudala yona ingoma yabakhona like bakudala abantu bayazi. Hayibo ubungafunda i-comments bakhona abantu bathi uZilimbolo babeke watshintsha i-lines yabo cha bengingayikhupha bendiyiperforma la ngoma yabo bendiyiperforma ingoma zami ezininzi ke nangoku abanye abantu bakhona ingoma abazaziyo ibhombo izingoma ezingoma ndizithengisayo yabo azikakhutshwa yabo yona ke yona bengayirecord idibane yabo but iyaziwa ilines zakuba bendinemali yabo kuba kudala ndayinansi ndayibhala cha ke ngoku ndandibhale enye into eyangisa ndingayikhuphi ndandibhale ngebeat zika Apollo Brown yabo ngela xesha ndingekazi apha eKapa then ke ngoku ndazodibana no Talast and then I think ndazifumana ibeats cha bendisagcinile phakathi koma zakwenza uTalast wandidibanisa noTaino hayi yasuka indaba ke ngoku yabona ibeats zika Taino zipha kwezi zika Talast but ubomba hey then into ekababe ndinemali ke ngoku besine show nge-28 kaFebruary ke bendimno exposure pha eNgova eLitha Park so baza abantu uyahamba ishow kwazofika uTaM V2V bahamba noChina kweza ngoma ke bendilauncha pha ukhona i-track eziproduced nguye uTaM yabo like i-mastering nomnansika so bekunyanzeleka bekhona azondinika lawo ibandi khona yabo ugcino China hayi ke indlu yonke yahlokoma ekuse bangena bangena imali because angekho ngasemnyango but lahamba ixesha DJ pha yayi hip hop show ke leya kangathi Khalipiana sithi yabo asifoni so sikhalisa ingoma zenansi khala Majestic yabo nje wayebeyidlala ukhona ke ngoChina kwathi hayi naye ndabe ndimbona bafuna i-stage yabo because sisendlini yabo nyani ke kwabe kunansika zabe hayi ke wabeqabela stage cha yayi system into engathi iyasisokolisa kodwa wabetha nje wabetha then fine yadlula ishow pha ladies ke ngoku njengoba behamba noTaM khona ninye ingqaba yahamba nawo Dilibele bangibali lekumkani cha ndinibele igama layo but ile imoyi le uTachina then abencokola nami ke ngoku yabo xa sezibhala bayikse uChina yazishaya ngobetha nje iwe yabo ungumuntu apho urhalelayo yabo into esenjalo bezithi hayi sizaba nayo ingoma qha ndabe ngithatha inamba yakho ta nyani ke kuqendeleka iveki 2 weeks 3 weeks anditouch umeta babo ezilimbola yabo mosike ngidine za reels daqonto ba uyasibona baziyabaleka ndiqonto bangaba kuse meta wayithethe ngoChina ndibe ndibuza ba uTachina uyafumaneka abesithi wena uyazishaya ngonansi komfethu hey khona ingoma endicingayo khona ndandifuna ufaka uTakido ke phakula ngoma cha ndabangathi umzama akafumaneki hayi ke ndafumana enye beat and kuba zine beats ezininzi pha ecomputer amamele beat amalungana babe ndinemali ndifika la beat kaTaino ndasendela babe ndinemali ithi concepts ndambethela nje few lines yabo hayi wafudlula iveki uTachina ugqibile ubhala yabo ugqibile sendinazo mozimna sendisend grand hayi ndazama nje imali uba ndifike site C sazama istudio sazama nje imali yoba ngaba sikwazi istudio sibhatale istudio time yabo ndabhatala esa studio time hayi ke safika sayibetha wayibetha ngoTaM pha ke ndiyankulu lidibana since kudala sisebenza kwakulana sikakula tape yami wayiproducer sayikhupha ndamntabaxela bazayikhupha ngodigital way yabo
Sure. Yeah, but ke ngoba bengayazi izawutrend yabo bendiyazi ba yona iyawutshaya but Not ngeli hlobo yenze ngani bonile. yenza ku 30,000 umkhulu tatshaya ikhule kakhulu. Kwawena khona nami uTswebo andiyazi waye uzozelela ngeli hlobo. andizozeleli but bhuti omkhulu ngisho yabona la ngoma uba bendiyenze nomnye umuntu engayenzanga noChina ke inazo numbers kodwa not ngalandlela yabo Okay. and ke ngoba into endincedisa ngayo mina isikakhulu andina likes ezininzi mina bhuti sidina platform abantu bandimamele cha isikakhulu bafuna nje undimamela noba ba-apply-khanga because yazibona i-views yabo but ke ngoku xa ndiye ndafika noChina ke ngofumaniseka uba nje ikhona i-platform nje abantu bayamazi uChina Okay. then yayikwa ngenxa yakhe ngoba China Majestic house ke siyomva uba usenza yenzeke ngoku so yiyo le nto ayikuba ndiyazikhupha ngaphandle but kuye lo ubangela uba la ngoma ibe isakhula la ngoma isakhula yayikadibanisi nenyanga like u-30K cinga ulanto ozoyishutela ivideo before ngozi babe kunjani. bakhona abantu ebebezinantsika ebebezi lento zabo omkhulu bazivolontiya andani noba ndingamxela na uTakhofi ukhofi ebechiye uthi wanditayipela masiya WhatsApp silimpola ndibamela uba bendinemali xa usandubambeke I'm tempted uba ndiyishutele etapa sawuncokola ndithi nakanjani ubambeke intoni sikhona bhuti omkhulu sikhona cha ndikhom yini manje azithathe ngoku le nto ke leli kwalapha kuba serious kangananani yabo into ezinjalo otherwise yonke into ingenzeka yo Ngowenza la ngoma wena khona nami injongo zakho ibindoni befuna babe ndinemali la ngoma njengoba sithi yakudala yabona ngela xesha ukukho into zinozuma neGuptas ithi bengela xesha ubuya ivala line ithi babe ndinemali benza ukopola neGuptas yabona izanto zokucinga hayi private jet ngithenga nasi ngingandithanda ibhala ngela xesha lakudala so ye ndibonisa ubuya jonga pha yipolitician leya ndikujonge politician leya babe ndinemali benza ba izinto zenziwa zenzeka azibala zonke yonke lento bobhanti yabo andifuna ukuthi babe ndinemali ndigcina benza ba ingcwele ndifuna ukwenza yonke into yami nobu realistic yabo kwalento enditsho uba yipolitician leya andiyani ngayibhala ba yipolitician bandiqoma ndayibhala but ndeka ndiyimamela ndeka ndiyimamela kwase iphumile apha kum ndipolitician le yabona benza Minister of Finance ndihambe ndotest iwine eChina ndibukele ndijiwajiwa ngale mali yabo babe ndinemali zinto eziyi-corruption ngaye la majita nama-case yi-corruption into yenziwayo le into ekhoyo bhuti omkhulu yabona ndithi mhlawumbi nam ndiyimamela njengawe sendiyigqibile uyenza ndiyi-analyze uba uthini uZilimbola yabo then ndiyifumanise yabo ndiyifumanise kubaluleke kangakanani kuwe ubhala ngezinto ezenzekayo kwisociety yethu instead uba umntu makabhale ngokonwaba notshaya nothini kuwe wena self kubaluleke kangakanani uqonda no man nantsi into edla umzimba ndikhwele phezu kwayo no bhuti omkhulu mna ndiqhutywa ibeat but at the same time ndinayo isignature yabo khona laa nto isignature ye-artist neyiphi na irep uba ngase mhlawumbi ngenye ixesha nothi ngase but uzibona sowuthetha ngale nto yabo ngenxa yoba nguwe noba ukweyiphi ubona sowuthetha ngalo nto so mna ndinokwapolitika yabo but ndiyakwazi ubhala nje ingoma elulonwabo njengakubhalela ndingayibhala nemapiano mna nenantsika qha ke ndisasebenza kwisawundi yam bhuti omkhulu ndifuna uqala nje ndaziwe noba zikungeeprojekthi eziyi-3 then ngonza kufumaneka noba ndifuna entwenini ke ngoku kodwa ikhona iproject ubuke wanayo mixtape kwahamba njani ngayo uma kube njalo loo ndimthengisayo bhuti omkhulu khona inansi i-USB noma nizawuthenga nani namhlanje ne zikhona i-USB endizithengisayo le bayifuna gqitha eza-reels zii-USBs ke ezi okay iyafumana yi-120 kuWhatsApp bakhona ndinegroup yabaxhasi bakaZilimbola khayibeka apha ngasemayikini bayibona abantu into enjani i-USB ilolu hlobo ngandiyikhale ii-tracks zilapha eback ungakuqwalasela zilapha eback ii-tracks ziyi-12 yi-R100 yona ngoku but ke xa ukude ndikuthumelela ngowhatsapp yi-120 ke ngowhatsapp nazi le USB xa kame ifumaneka njani le USB so ngolu hlobo ne ya dibana nam bhuti omkhulu ngexesha elibalulekileyo zakubalisela into kwakwenzeka njani so iyahamba wena bhuti omkhulu ngelaa xesha loba abantu benemali bapeyile yabo phinde kuthi cwaka ke ngoku xa kubethe 7 uyotsho nge-20 phinde nge-25 i-pick up yabo but izayi-uploada because uyithengisa kanjani because nathi uze siyivumani uba kwimixtape elolu hlobo siyibona kwibhayo yakho uba uthetha ngayo senditsho abantu abanjengabanye abantu abangakhange bathunyelelwa ibhayo inoba ifumane kanjani uyithengisa kanjani bhuti omkhulu nakwi-reels zam ndiyatsho pha ekugqibeleni
Oh. 20 yonke ngizoke ndiphusha and kokudala ndiyenza lonto yabo. And ndinabantu aba close to 200 asebeyithengile yabo abakhoyo pha ku WhatsApp wami. Ngiqonda into ba nangoku lento bendiyithetha ba I feel like ndistakile because kudala ndiyithengisa yabo ndithengisa WhatsApp isikakhulu. Nezi USBs intsha ngose ndilaunch. Uphela kwazi I think I upload then ke ngoku ikhona endisebenza kuyo njengoba bendithe ndinenansi ingcinga zenkonde. Ingcinga zenkonde I think EP singoma ezasheka apha yabo I think zi6 masiqhubezele kule EP uthetha ngayo le EP uyenze iphi ibithini I concept yabungasibalisela ngayo EP le kwale le uyithengisayo le ndiyithengisayo lezi beats ndizifumana ku Dalast Kanyamba bendanza irecorder phakathi kwafumaniseka kuba akana equipment but ibeats zikhona ezisesigqibile ngazo then ndazithatha ibeats zam ndaya ku TM Empire V2V uta M wandimasterishela wandenzela yonke into yabo ngestudio time antento zokunyani uta M sezambhatha ndiyamtyala yabo like lento ndiyithethe ngento ba iofficial but inhliziyo yami like istudio time bendifika uta M ndifike nje ne200 yabo hlala imini yonke senze ingoma eziyi3 fike ngomnyaka ngenye day anamali man ndine 50 rand ndibhene ezoli sichaya izoli senze ingoma yabo sithenge no wayitwiza ngixesha yabo nje uba sibe nento esiswe so hayo nto nangoku uploading kwami I think zambeka kwezinye indawo uba ikuse isenje ba thuba lezi splits because yakwazi uuploada then afterwards ke uzsplits yabo ba yeah ndisazambhatala ndibulela nakulanto endidibanise no China and ndithanda into China kwasecofa emvapha lanto ndandinansi sikasani lapha nje mana ndandigcame secofa emvapha etown Slovo ukwenye ikazi pha enansikini enansi nyakatho so sake sancokola lapha ndatomba no wonder sicola no China sizawudibana nothatha eKapa futhi sizawudibana ngexesha le right and ndizabe ndinemali eninzi yabo because uChina udinga nje umuntu onemali eninzi ozawuba shonge sasitoli sakhe yabo but abeqondo bami anangakhe thina imali mina zawo yabo so into ezinjalo ngeke ndibona abanye abantu ngeke ndibone iqondo ba mhlambi abaka bebengeyadibana abantu bashonge izitori zabo and babu nemali buzambhatala China sezambhatala ngisho imali abantu omkhulu yes ndisezambhatala and then last naye xa babu nemali naye buzambhatala ibeats zakhe inkanyamba ta last yamona ngiyena umuntu ubhuti omkhulu lwana owakholelwa kum bhuti mina bendikholelwa kum bakhona abantu nje mandikholelwe kum endifike kubo bhuti ngaphansi uphinde ndiyeke ukukholelwa kum ngenxa yento bandikhomba ayibona lento ndikhomba lento uqomba uyayibona hlobo ndibhala ngalo nami ndiyayibona bhuti ba anzange ndava umuntu obhala kanje xa ndifika komnye umuntu bendikhomba ingathi akekho interested uyabona nje ba wenza lento bendiqonda ba ndiphoxekile but uta last yena wavandibamba wathi okay ndabona nawe uta last nokuxoko uba wayibelieve la way xa wayibona lento okay ngenzeka nazi beats I think ndake namnika imali kodwa I think 500 but ufumanise nda record ingoma eyi1 khona ingoma ethi uzilimbole eKhayelitsha yayimasterishwa nguyikhona ku YouTube then manje ndifika ke ngoku kwa ndine beats pha kume nazi ngapha ku15 sezikata last now manje ndizifumana kwenza zifumana ibeats udibana naye njani nda attend God's night akhona enye show wayinango November 2021 ka last yenkanyamba God's night khona nansi God's tape then I think babe launcha God's tape la mina so saya pha ke nenye ingqina lami then safika njenge abantu abayobukela sakhupha imali futhi eminyango saqhopha pha sabukela open mic ndangena open mic bethu babe ndinemali lo babe ndinemali beziyabo bahlanya abantu then ke ngokufumaniseka kuba ya ndimamela nebeats bazezigabana ezbeats kuzidlalwa ngunansi ke beats zidlalwa but equidesk zidlalwa ngoBrazuka xa ndifumanise I feel like home yabo kudlalwa neza beats zika Apollo Bramos kusesowini ufumanise mina bendiphila ngezi beats zakhe sikakhulu qha ke ngoku kwafumaniseka bayenza udibana noTalast ke ngoku lento yale show endinkanyamba ngengomso mhlawumbe kwalapha evikini mandifike pha kuye nansikeni eflatini xa ndifika pha eligubu ndilifunayo leli gubu
yabo and uthi last ukunika lento oyifunayo le yabona la nto nandisithi pha kula mfana SD awuwenze lento no yonke apha yabo ndaphansi ngiyaqala ndiyazifihla kanti zawulila ke ndaphuma ndaqomba ndifile yabo nango indlela yokubhala yami yaphinda yatshintsha uba nxeba lento lifuna ndizingela hayi ke ngoku eligubula ngazenkondi bababhali hayi ndisezawupoqisa yokudumbulela gubuli kutela gubuli leba lo hili lana ndimngqina kunansi kutalast yabona I think awunokwazi ulenzela gubuli ungacingile awubabuhora yabo obufuna ukucinga ubabuhora no expose kumele za lines zakhe zeza beats la hora director uba unawo so ngamba unala hora and la hora uba understand iwork swayicaleni la hora liyana ngiyabase abantu base-America sikhona kwi-industry ye-America yezana zathi zi-anime ezanto zazisenziwe emaphepheni fumaniseke uba oBatman kanti akhona abantu abenze ezanto yabona ngathi ilala ikhotalasi ngabantu abanje abanokwazi ukwenza la character fumaniseke uba laa nto yomhlawumbi fumaniseke uba umhlawumbi kuzotywe nje ilulwane ngolunye uhlobo into eyihora nje yabo into ezinjalo no-expose yenza beats ziphuma phaa ngoba kulana qha you have to understand it yabo but ke ngomna ndizase ndi-understanda ke ngosendisiza nalawa amagama ke yabo kulula ufaka isintu phaa la hora because nale la gubu yabo nale la gubu hayi kutalast unazo nezinye izinto ezikhalayo apha ecaleni and uyayitya njalo tayo and uzamyela so but ke into engamsebenzi ku-90 bani wena ba nding 5%. okay Nding 5%. It's very nice if once you say you are 5% at the end of the show you're gonna show us but you are the 5%. So you lawyer befuna ukuchaphazela kulantoza wena tata ndingabuyisela imva kakhulu abanye abantu elantozeni ngoku kwexesha sesiphila kulo bakhupha umculo babo ngo-data file ngolantoza ngo-DistroKid nakelink nakentoni wena ngintoni eyakuzisa kwi-USBs because zazikhona ii-CD zakuqala wena yintoni eyakwenza okay no mandithengisa umculo wam ngale USB mandithengisa umculo wam ngo-WhatsApp ziyafika ezi-USB bendizilontsha ngelaa xesha senza lana singapha yi-28 and uthengisa uWhatsApp umculo wam isikakhulu benditshilo ke ndiyithatha phaa kutamede le nto ndiyakopa yabo ndiyakopa phaa kutamede I think ndange ndabalisa mani ndikwenye ishow uba ndibase utabraza ukuba ndizawukhupha ii-tracks sezikhona ezi tracks ngozanditshilo but na-beats apho ndazifumana kutalast beats ndandimbalisela kuba ndizawukhupha xa ufumaniseka uba ingathi angayingqina nayo ingathi ndiyabonisa uba ndizawuyenza lewe ndizithengise yabo into ezinjalo yabo nangoku ndisezawuya I think ndizawuyophefoma ndizawuthengisa mani ezirenkini bendike ngomgqibelo uphelele bendike ndase-Site C yabo ndiphethe ispika ndisenza ngolo hlobo ndithengisa ne-USB naWhatsApp ndicacisa ngolo hlobo ndifela kuphela ezi-USB bhuti omkhulu and ke ngoku olu hlobo senje uba ndiyithengisa ngalo ayolo hlobo ndiqonda uba ndilichule but ndiyafuna utya yabo kudala ndirepha but ke ngoku abantu abanjengoDamed basibonisile into bangayenzeka le nto nayo yabo njengona ndayenza nam yabo ndaxhaseka ke kuba ndikhona nabanye abantu endibazizo ndikwazi ukufumana i-USB ke yabo informal settlement incedise kakhulu informal settlement khona enye ingayo kuthiwa nguTidus informal settlement khona ke nalapho umfesharishile kwakulanda khona kwingoma ethi Ibhombo uTatido khona nengoma naye ezimasterishileyo apha yabo nje mazikhona ezimasterishiwe nantsi nguta M zikhona ezimasterishiwe zibe khona ezimasterishiwe informal settlement ibe khona ke nguli katalast ithi uzilimbole eKhayelitsha naye iyatrenda phaa kuFacebook le kunantsi ku-YouTube nda-uploada iyatrend abantu bayithanda because abanye bakhomenta nge-lines zayo bona xa ndikhuphe ezi-reels ubona khona ndidibanise nayo but uzilimbolo seKhayelitsha kanyamba yakucofa imvalo into ezinjalo bomba sezizingoma eziphaa kulaa ziyi-lines eziphaa kulaa ngoma yabo so ndingatsho ke bhuti omkhulu ndithi uxolo ngeli hlobo uthetha ngalo uthetha as if iinkanyamba zininzi Nkanyamba hayi bhuti omkhulu kungixola ngezinto ngoku into mandi into entle iyakotshwa bhuti mani qha ke ngoku I think asoze uyikopi inkanyamba
Asoze ungakopa nje igama. Hayi ngeke uyikope kanye bunyanisile last wayechilo ongwayelapha athi ngeke uyikope iyodwa Dali ikhala landibizela sandiziyela kola Google because ndawufumanisa ku attenda la show xa ndifumanise ezi beats zikhala uzuyozimamela kodwa ndifika sezi beats yabo azange aziviva kwenye indawo eza beats ndamxelela tala yona kanyamba nansi ziyazithethela kanyamba zitsho ngokwazi uyazi uthetha kakhulu ngendaba edibene neGubi khawungene lo ngendaba esidibene neGubi uthetha kakhulu ngeGubi khawungene ke wena kulumba udibene umoya ngaba sizabhuko sami ngakawuzazi but wami ulandoza most yethu thina sigula ngogula ne ibaluleke kangakanani na ukuba ubuwena kumculo wakho la kwanto oyiphekayo udibanisa umoya wesintu not yonke nje into kuwe ibaluleke kangakanani lonto uyithatha phi lona bhuti omkhulu lena ndithi mina mhlawumbe ngenye ixesha ndizaba nemali ndive ndimsizele umuntu ongakholelwa kum okanye osebengakholelwanga kum yabo ngenye ixesha sendibonile uba akasakholelwanga kum then akanokwazi ukukholelwa ngoba yabo njengoba ubona napha ku-Facebook kukho eza numbers I will believe uba inoba ufuna eza numbers yabo not ngoku bakhona abantu esebekholelwe kum ndingeyabi nazi ii-numbers bakhona abantu abaye bandirejecta yabo so lento ndithi bhuti omkhulu mna kona kubalulekile but mna le nto endiyenzayo bhuti omkhulu okondayenza ndimamela ibhithi mna indithume yabo andinantithi omhlawumbi undinike i-concept wena ubuya ndifitshanisha yabo then ibhithi yawundenzela lula indithuma ndiyayiqonda kona ukubaluleka nokunye uba ndithetha ngam iyazenzekela nje into yoba ndizibone omhlawumbi ndipolitika omhlawumbi ndizibone sendizama ulungisa yabo kona kubalulekile bhuti ucula into ebalulekileyo but at the same time ngasibe mandi khona nto uba ucule omhlawumbi ezangoma zilusizi uba ndiyamthanda umama but ibombi i-offbeat noba ine-message uba i-work abanye abantu baye bathi mkhuluwa ne baphambi uba masenze ingoma masiqale sazane ii-energies zabantu zibaluleke kangakanani okanye wena uye ukhe ntoni qona okay no because abanye abantu bathi no man ukuze ndenze ingoma nawe funeka ngiqale ndihlale nawe ndifunde i-energy yakho uba ngumntu onjani wena uye wenze njani kwi-situation ezinjeya kulula kaloku uba uzakwazi ukuba sidibanise kule ndawo uthenge ukutya sihlale yabo ilula loo nto and ndiyayi-understanda ke mna kuba ndiyayazi le nto uyitshoyo yabo ngoba isikakhulu napha kwinkanyambi isikakhulu umculo wasiwenzi nje utaphusha ukahlale nam yabo sincokole siphefumlelane uyayithanda ke nayo loo nto yabo ubona uba ngaba ke sime ngomculo manje sike sincokoleni yabo into ezinjalo ibalulekile loo nto but andixhomekanga kuyo ke mna ke yabo isikakhulu lunxibelelana nebhithi into endifana uba ndibe nayo then ke noba use-Eastern Cape undithumela ibhithi nge-short follow sapha 800 sakufakela ivesi yabo ndizawuthetha nalaa beat then ndirekhode ivesi ndimute ibhithi ndikusendele iwave yabo zininzi iitrack endizenze ngolo hlobo isikakhulu itrack nam no-exposure yabo akekho lapho exposure sizenze ngolo hlobo ndimthumelela iwave yabo ndinika ibhithi after i-week ndibhile ndimthumelela iwave then iphinde adibanise kwelaa cala dibane itrack yabo hayi kona ikhona loo nto uba funeke ndiphefumlelane but andixhomekanga kuyo gqithi mna izibe mandi ingoma uyakwazi uyenza ingoma umuntu ongekho nje hayi beat into ebalulekileyo kum mamela make singene kule nto ndiyabona uba akade angene kakuhle lo mfana esi sabhokho sakho sesokuthini sesokubethe ii-artist ezingathi ziphume ecaleni yazi yawekebe ngeke ndayibalisa le nto le nantsika ndingumntu apha bhuti omkhulu mandiqale nditsho ndingumnune ndingudoyi ndinguxesiwe bese nditshilo phaa kucofa mva ndingumntu omhlophe umuntu omhlophe ke mhlawumbi uzawuthi ndiligqirha ndingatsho ndiligqirha into yakuthi ke leyo abantu banowazi amanune kwiindawo abasuka kuzo emanuneni iindawo ezininzi napha kumendlini ke isikakhulu le nto umama ngumamgcina kodwa isikakhulu because nguye le nto ndiyithathe kuyo isikakhulu le nto uba nguye umntu owayeke wayitya nebhokhwe into ezinjalo so ndingumntu apha bhuti omkhulu womoya yonke into endiyenzayo njengoba ndisitsho into yoba ngaba ndiyetyisa ngenye ixesha enye into ndithi ndizenza ndibe ndiqonda into yoba andikho awe nje yenzeke ndindawo ngqini
setshisa uba ndiyibombo itheni senzeka kanje yabo itheni make ungasilahli kakhulu uyetshisa uthini kuthini ukwetyisa ukwetyisa ngifuna uzange silungu ke ngoku ka ufikotha mhlawumbe xa uyihleli iphayiphi phezu kwebhedi ucinga mhlawumbe isikakhulu ke mna ke ndingumuntu apha xa ndifika ebhedini before ndilale iyazenzekela kuve uqale mhlawumbe uba ndibukele i-TV okanye uba ndibukela nga-TV ndigqumathele kuve ndikhumbele ngoba ndivuka ekuseni ndavuka ndathini ekuseni ndavuka ndathi yonke imini yam ndingeyalali phezu kwebhedi yi-playback yonke laa mini yam mhlawumbe ezinye izinto mhlawumbe andizikhumbule kodwa ezinye ezininzi andiyaxelela uba ize kuthi ke ngokudibana nobani namhlanje bekufuneka le nto yabo nam ndibe ngona ndiyibonayo yabo into ezinjalo ukwetyisa ukwetyile ndithi ukwetyisa ke ndithatha la replay uhlale phansi ubuye ke ukwetyisa kaloku zinkomo xa seyiguqe phaa ibisitya kwakutya entabeni mos iyalaxi then iyoyivalela ke ngoku xa seyisetyisa ngongqengqa kwayo yenza laa nto iyenza imini mos iyayicola laa kwakuphicotha ndingathi ukwetyisa yiloo nto okay I know they understand kodwa they understand qhubeka ke bhuti samamela ndingatsho ke bhuti omkhulu ndingumntu omoya into endizenzayo I think noba naleyo ke into edibenise nayo yilaa nto ndithi ndiyamsizela umntu oye akabona nto kum yabo uthetha likhulu ngaye uthetha likhulu umntu ongabonanga yabo mna ndisitsho nje mna yabona mna ndiyazazi uba ndintswempu kodwa kanti ubona into ontswempu ndingazama indlela mna noba mhlawumbi ndimncede nje yabo akazundibhatala but I know uzayifumana i-reward noba ndiyifumane njani if you understand nature yabo if you understand uba u-understand uzawuphoswa zinto ezininzi beziza kuzela then uyimfama mos yabo but uba kube sisibhanqa yabo ndifuna utsho uba kube sisibhanqa isikakhulu ube nento enhliziyo yokukholelwa uba ukholelwa zenza entweni oyibonayo isikakhulu abantu imali into ebafanda ingqondo yabo xa usithi ungumntu omhlophe wena Rholiman Nyamo ube ungayinxibanga ntsimbi iye laa nto ze inyanzelile nje zintsimbi zam uzifihlile nazi awuboni khululeka ifama yena khulula izipexes hayi awuboni zimhlophe nazi uzinxibe yani abantu abaninzi ubabone nje okay nawali igqirha nyani eli okanye laa ntoze ngondothuka amba kutheni uta ezothi ngumntu omhlophe ndinobuceducedu mna bhuti omkhulu ndinelishwa lobizwa ngorasta yabo ndingayifuni loo nto ke but ke ndiyi-understand uba oorasta bayafana inwele into ezinjalo qha ufumaniseka ndingulo mntu unengcwangu ufumaniseka into rasta utsho wena yabo xa uqala undibona ndizawuzama ukucacisela ngexesha bakhona ke ndingazinaki nozinaka ndibacacisela bakhona ndibacacisela mani ndingumnuni mna ndingudoyi yabo so andingandidibanise noborasta yabo so I feel like undisa kwenye indawo ngoku le nto ndithi mhlawumbi yabona mna ndiphiwe ngabantu bakuthi but banommona ngam kakhulu yabo banommona ngam so uba uyandithatha undisa kwezinye indawo yabo bazawuthetha thu mna uba no man lapha qha ke bakhona abantu bofazi rasta man rasta bomba yinthixo wami and ke ngoku ndinengxaki uba uzakwenzakala lo yabo ngenye ixesha yabona mna ngangathi mhlawumbi ndiyashwabule yathi ndizawulwelwa ngenye ixesha ndingahoyanga wena kube namashwa akho yabo ngoba mna andizukuxambulisa uba yazi ndizawubeka then ibe nguwe ke ngoku uqonda uba ulwa nale nto ndingungiwe le nto kanje ndibuye umva ke laba le topic sithetha ngayo ebeyifune kakhulu amfana qha andiyazi kwenzeka ntoni noba kuye ulahlekile la excited kakhulu uzawutyisa naye uzawufika netyisa utyise kawufika endlini ebeyifuna kakhulu kulele esithi ndinomdla kakhulu ndifuna ke sincokole kakhulu xa sesifika kakhulu kule topic le yomoya yelantuka and ke ngoyenye into mandiyibalise ebhuti omkhulu umculo endiyatsho andikhumbula uba ndithe ndandiqale kwa-8 ndisenza nalo mfana kangekho ndidibanise noba ndiyimbongi elaa xesha ndisoyiqaphela kwasekuqine eli gama kwazi ufumaniseka noZilimbola yabo then ke ngoku ndadevelopha into yoba ndifuna uhamba isession apha ekuhambeni kwexesha ezi sessions ndiyazibona mos ifaka kuFacebook ipoetry
ke ndoyibetha kukho abantu abathi bandifundisile ke ngoku ngenxa yoba ndisendiye kubo ndifike ndicele nje uba ndinike iqonga ndenze le nto enzayo wathi bandifundisile qha zeze lamaxhuku apha kuFacebook umuntu xa ebona uba le yamoyisa kule debate abona bengomazikhangele ezinye izinto abantu bafundisela abantu na make sithi ke betha sonke mana lokho siselapha kule topic i1 xa unocacisela abanye abantu sesivile into ba umhlophe injalo wa ukholela entweni wena ingoma zami andikholelwa mina bhuti wami ngaphandle koba okwakukholelwa ndithetha ngayo xa ngibona into uba ine potential mhlawumbi ngabuye ibe yilento senjiba uba ubuza ngohlobo lonto zoyisho inkolo yes kanti ndikhulele ecaweni andifuna uyibona ngoku ndikhulele eSt John's umama wami bengumama St John's njengoba nje wayityana ebhokwe wachintshela kulanto la St John's yabona yazi wenza ngohlobo obenzangala abantu yabo kuba ufuna usehamba icawa kanamelana into zokugqirha yabo but ke ndihambile la cawa mina ndahamba qha ndithe ndawuhamba ixesha ndabomba ama ndihamba nobalandela umama andizacaweni mase ndingola umuntu ogqibela ukuthi kwaba hayibo hayi mama ngoba uhambile yabo ndanento ke ngoku nento ethanda history yabo history andiyenzanga esikolweni but bendizigooglishela nje into zinoKhrisani Steve Biko yabo into ezinjalo xa uboma ndiye ndisiya deep fumanise kuvela nento ze-missionaries uba kufike 1652 kwafika abantu kwaze kufika abelungu kwafika icawe yafika nabe belungu ke ngoku kwenza into abanqwanqwada abantu ba mabakholelwe kuyo yabona zabulawa inkomo abantu barhuqelwe ukukhweleni yabo saphila ngolhlobo sesiphila ngalo ndaze icaphukela cause icawe idlalile indima ekusicinezeli phofu ke yiyona seyishekile ngoyisibandi leyo yabo ngoba ilwiwe la ngcinezelo yoba ube sislave but ke ngoku yona isebenze ngenhloko yabona so ndifuna uthi ke bhuti omkhulu andithi ndiyakholelwa kuyo ndingathi qha ndinechiza lowa masukeni kuyo ayiyo yethu yabo yona inyani nehistory yayo nokubethelelwa kwento etheni nokuthini but thina ke ngoku asingeni ndawo thina abantu bamnyama I think inale ndawo thina ke ngoku singayenza ngohlobo siyibone ebazalini bethu kwezinye indawo ke ndiyakholela ekubeni ba abanye abantu ababona abazali bebengazenza into zamasiko yabo ndifuna uyayikhaba ndifuna cause laa nto ithetha ngotamata ikopa Yesu andiyifuni nento edibanise ngotamati lapha esintwini mna khawujonge phaa koweni ndifuna uqwalasela leyo nto ndiyi-understande le nto kakuhle ngawo xa uthi hlukana necawe uzama ukuthini mhlambe uzama ukuthi masukane namadonga okanye sihlukane nenkolelo yecawe uzama uthini xa sihlukana necawe yonke bhuti ndingatsho namadonga nokukholelwa kulaa nto ngoba isebenza thina andithi siyazibona abantu singabantu abamnyama singabantu abacinezelekileyo yabo siyayibona sonke loo nto xa siyijongileyo but ke ngoku mna ndiyakholela ekubeni into yoba ngaba ndiyayibona le nto mna yabo but ke ngoku ndiyanibona nina mhlawumbi andithethi ngani ke ngapha estudio but abantu abaninzi uba ndisisibhanqa nje uba ndibona le nto yabo ngenxa yento yoba ngababona ibagungqile yabo ndingatsho and futhi ke ngoku andivakali noba ndithini le nto ndiyithethayo yabo mhlawumbi ngenye ixesha ndithi njengoba ndisithi masiyeke icawa omnye umntu angathi uyosibhanqa lo yabo ayikho le nto yena semiliselwe phaa kuyo ngenye ixesha seyide iyamsebenzela ngenye ixesha mhlawumbi uzamile apha ebomini kwade kwaphumeleleke ngemizamo yakhe iphinde isebenze laa nto ngoba yonke laa misebenzi yakho uzayisapha kuyo izophelela phaa imisebenzi yakho yenziwe ngubani la Yesu ukhupha ukukholelwa kuwe ke ngoku esiqwini yabo awuziboneli intweni kodwa uzawuthembela ngantoni ngalaa nto ngelishwa ke ngoku yenziwe ipattern lewe yabo visually uzawubona umlungu ngoba mhlawumbi wena uyayazi uba uThixo angumlungu but kwela xesha usakhula ngumnantsiki uzambona mana umlungu then uzawuthi umbone umlungu live umlungu soze njebe besithi ke soze ungamhloniphi ngoba kaloku nangoba noba ude wabonisa into bangaba hayi kaloku Yesu waye bakhona abantu abanetheories zoba wayemnyama kwaze kwathi kodwa njengoba wena ubukhulile uzibonile ibhodi ecaweni yonke into uzambona umlungu and uza koyikisa xa ingena apha emnyango
yabona imake ingathi awuzubanga ikhona izinto abafuna sizohlukanisa nje buthethe yayazi ikhona into ezofuna andivakali no enye into I'll debate nami ndiyakuva bhuti omkhulu ucacisela wena unemibuzo ndinemibuzo and ucacisela nabanye abantu ngiphulaphula and ke ngoku ukhanganya into ezimbini kule nto uyithethayo ndiyakuva apho uthi Yesu uphinde uthi Thixo make siqale amasima yonke loo nto bhuti omkhulu ndifuna ukwazi uyakholelwa uThixo ukhona yima bhuti omkhulu yima yabona loo nto yaba ilanguage qha into ezayo siconfuse apha xa yonke loo nto asingendawo yabo omhlambi ungatsho kuThixo uthethe ngoThixo but ke ngoku wena ke ungandithetha ngoThixo uzaba nento yakho explain ngayo uThixo yabo ube lapho sizaba kude impela ke ngoku lento ngafuna idibanise kodwa uba inedibene noYesu yabo uYesu uyayicacisa kakuhle edibene uba into edibene noYesu hayi uba umuntu omnyama uyabona yena ke uza kulento ndifuna uza kulento ndiyibona ukhankanya abantu ababini kwinto kwincoko yakho so funeka utsho kahle intoba uyakholelwa intoba uThixo ukhona abantu babini kukhona noYesu ndiyakuva apha kuYesu awufuni nova noba ngathi awunjani mdali but ke ngoku amdali ndivayo ngondibaleka nalanto kaThixo ngoba isikakhulu seyibethelele olalande la picture yombone ngena pha hayi uveke uyibhidisa nalanto kaYesu imaki once wathela ngoThixo veke wena ufuna likamdala ngoYesu lonto okay Christian there ikholo dance ne creative ke it's not ikhona lanto wena tawo imali uyenza kunika ndifuna uza kule ndawo uYesu ngesilungu bathi ngoChrist imake sinazo ivisuals azalo umuntu sithetha ngayo kodwa zange naphina sazibona ivisuals kaThixo God lonto bendifuna ukuyazi awukhankanyezi kwezini ayayibona ke lento bendisithi into ezimbini zange sazibona awuThixo umdali wezulu nomhlaba zange sayibona ipicture yakhe asimasha yilento bendisithi uyakholelwa na into ikhona into elawulayo okay ikayindalo le futhi iyazithi indaba wena into onoyenza lunxibelelana nakho neguwini waziwa neguwini imbali yakho le imbali yakho leyo senje uba ebumbalini bakho ngamathamsanqa uzawacela apha inhlanti yabo andifuni ukuthi inkolelo ke leyo yabo lana ndibalela uba ukholelwa ayonkolelo ukwazi kuyazi laa nto yoba ngaba senza le nto ngoku asenzeli le nto uba mhlawumbi sikholelwe bona uba kodwa yayazi uba mhlawumbi mandithi ndenzela uZilimbola yabo andangona ngambona uZilimbola uyaziwa apha ekhaya yabo uyikwaziwa nobuleliphi yabo into ezinjalo andifuni ukukholelwa ke ngoku lonto yabo then ngoku noba uyaphumelela uyakumbulela and umbulela kwakho yena umandla khona ngoba unguwe yena yabo akana picture ngohlobo loba uyamazi angitsho akanayo lapha ethu nanku ndithuke ngoku noba mhlawumbi uyamazi ngohlobo ipicture yakho kodwa ayilonto ayinawuthatha amandla akho iwase kwenye indawo uba ayithatha amandla kuwasa kuye ngawakho lamandla kuba nguye yabo kungafani kwami kokoko into endiyimkisa kuYesu iwesi kukhona abantu abanentsimbi abake bayambulele yabona yabona uthoba amandla yabona uthazihambelani noba intoni uyenzileyo usebenzile khawukuzincome khawukuzincome noba mhlawumbi kuyawukholelwa kubantu bakwini uyabo kodwa abantu bakwini bazawuphila ngoba bakhona apha kuwe iligasi lakho nje bongazincoma wena siqugqibile uba wancoma uYesu uyawuncoma but ke ngoku uyazithweza amandla yabo uyazitheza njengoba lemisebenzi yakho hayi njema ukholanto wena xolo dance njema ukholanto umuntu imisebenzi yakho senzele kabuhlungu ubhuti ubulele sanje ba hayi ikhona lanto wena khona yani bhuti ziphiko ikhona lanto umuntu agule ne ahamba yothwasa anqatyiswa intsimbi
then ekuhambeni kwexesha abone izinto zakhe ziya ngoba nzima more ahamba yozikhulula insimbi athi ndiye ecaweni because bendikuweshipha abantu abafayo kudala umuntu athi ndibuyele ecaweni izinto zami zalunga ndazikhulula insimbi yebhuti yazi intoni not wonke mhlawumbe unyani ligqirha ngenxa benxibe mhlawumbe le insimbi wamahiya abakhona abazikrokelayo noma ndiligqirha bona hayi ndililongo yabo into ezinjalo okay mambalwa amagqirha bhuti konje manisanga ambalwa kakhulu abantu badinga ingxaki badinga ukwenzela ingxaki laa nto ithi ngenye ixesha omnye umntu angamane velelwa sisiyaca laa nto boyokujonga phaa kuye singabantu bothina sizelwe futhi ngabantu abe besenzela izinto noba mhlawumbi ibicathuke kutamkhulu wakho yebo le nto akayenza utata akayenza utata but iyavela nalapha kum yabo even ne-genes uyakwazi uzala i-albino ibe ingazange yakho kanti yayikhona kudala phaa kuyo ikhona into enjalo ke bhuti omkhulu ufumaniseke into yoba ngaba hey usindisiwe omhlambi hey hayi ecaweni kanti udinga nje uqatywa yabo omhlambi udinga uthombo uyonga intombazana ufuna ukuthonjiswe umane ugrogriseke uzibona omhlambi intoni ezindiqatyiwe yabo but ke abantu igazi lakho linaba bantu benzele ezanto yabo bafuna nje ukwenzeka ukuze kuqhubeke kubomi yabo ngoba abekho bona ngomzimba bakhona two wena igazi lakho so ezanto bayazi gazi bazifumana ukwenze bazokwazi uchila babonakala baqine nalapha emphakathini like ubone izinto yabo so wena uzamona uvelo lezezanto uyathwasa uyando ba lisiko cha akonto idibense nobuba Awubotshwe zonsimbi zakho zingenamsebenzi ufuneka kwajaka ufuneka khona okanye ufuneka uqatyiwe kowenu yabo into ezinjalo noba mhlawumbe ufuneka uqaba umntana yabo nabantu abadala ke abazi yeah and to yiyo lento abantu baba confused ufumaniseke into bangaba kuthiwa abetsibela le yabo yabo hayi akwenza ndisinto ke ngosinochungo hlobo sine line yabo sine line mhlawumbe ndithi noba uyathwasa nyani awuzosukuleqwe uyotshibhokwe yabo unalo ubizo umbona njani nyani umuntu onalo nyani ubizo uyabonakala bhuti uyabonakala umuntu because manintsi nozibuza manintsi nozibuza kada ikhona ndiye ecaphukela bhuti omkhulu yabo lana selamabhayi amahiya yabo ezizibomvu hayi nali njani na noba lingamhlophe andilazi yabo ndiyaqala wabona ngoku kunindawo khona bhuti ngela xesha andiwala ngela xesha mhlawumbi andikhumbuli ndibone hiya kwela cala lam andikhumbula ndiwabone eTV kweza konongoma yabo ayebovu ekudala ngoba ndabona wakotshiwe ngoku akhona nabo kwacreate njani onke ke kuma into enye yabo mna ndisenombuzo weJerman yabo kwapha emagqirheni yabo cha ke ngoku bakhona amagqirha kuthi endiwaziyo abanxibayo so ndiyaxolela yabo okay abantu abadala yabo ababewanxiba yabo oqabhoka yabo ndithetha ngabantu abangababe ngamagqirha phakuthi andizange ndabona hiya lalo ndithi ke ngoku bengeke ndasho ndithi yabona bhuti nobucedu ndiphiwe kodwa kunomonwa ngam Dakova kunomonwa ngam mna ndiyabona kanisiya kwenye into ndiyeka le yam yabo Dakova and futhi ndibe ndiqoma andiyinyashi leya into cha ayidibanisanga nam ndinyashi ubumna ukuyothi xakame kuyo iphile yam yabo ifana nelwimi ibhuti omkhulu khona iline yam ethi sisixhosa niyasihlaza kamva lihlanga xa uzidla ngolwimi lenhlanga yabo khona ingoma ezayo ethi mababophe uphondo ndithetha ngokubaleka kwelwimi pha ngoba ilwimi lethu thina singabantu abamnyama isikakhulu yabona ngoku sesikwazi ubhala ngoku imbali sinayo but before sikwazi ubhala imbali lethu lelwimi uzawukhumsha ke ngoku ulibala isiXhosa xa uthi makubotshwe iphondo into nongalazi ukuthi awuzuzazi ngizabuya bhuti awuzuzazi imbali yabo khona lamaqhalo athetha ngembali yabo zemke inkomo amagwalandini xa kunini yayithetha ukuthini loo nto yabo amagwala zimbali yonke into ethethekayo ine-history phaa kuyo ufumaniseke into yoba thina besibhala ngolo hlobo elwimi lethu mke elwimi lakho lahla yonke laa nto laa mbali yethu besesiyibhalile yabo into ezinjalo thina besibhala ngokomlomo sibhalile ematyeni kodwa into esiyikhumbulayo ngoku ilapha elwimini yabo and ke ngoku elwimi lwethu yonke into yam ke mna ke injalo yabo injalo into yam once yaye yam then ke ngoku wandibonisa enye into ndayibona isuka phi ndiyayibona good but ndiyakwazi uzikhupha kwe ndibona uba ayidibanisanga nam yabo so umntu ongelogqirha
umbona njani phakathi kwabanye udandinambona ayikanothi into zonyana nawusuke ndimtyumbe ndithi ngiyelo akalilo but ya andinambona nambona but mambalwa amagqirha amanyani mambalwa and amanye akhona amagqirha umuntu unomoya but ngumoya nje bafana baphiliswe kowabo then akho into ingapha yoba makanyanga abantu kakuthini but kulungisa nje ibomi bakhe abone mhlawumbi lo muntu usisihlwele sakhe wayeligqirha fumana nje ezanto lo muntu uphila thu wena mos wafumana ezanto uyakukomelela nawe yabo kwinto indawo uyakuzibona ezinye izinto yabo engabonwayo ubuye umva kwezinye yabo ukhuseleke ngenye ixesha yabo ube fan bomhlambi akandi lanto yabo la nditsho mna bhuti so le topic lena I think noba mhlambe enye topic yengenye imini because inde le topic inde kakhulu sizawuhlala kuyo side singade siye kwezinye izindawo kodwa ke mhlawumbe zawunika wena andiphinde ndinike noTabachi naye mhlawumbe ikhona into afuna ukuyibuza mhlawumbe njeba so sithi wena ngoku ulilwe igqirha mhlawumbe uligqirha elinjani elisebenza unawo umkhawulo wakho kanye intontoni uyanceda abantu kwalombuzo wami umkhawulo wami bendisanda ubonisa bhuti ubonini kumkhawulo wami lo busanda ubona apha wandibuza nyama ezangoma ndingatsho bhuti omkhulu enye into singabantu abamnyama icinyiwe imbali yethu yacinya sada sazazi ufana ndingathi ubugqirha bombaxa bhuti xa uligqirha kunyanzelanga uba uyokomba amayeza Amen. andithi fana noba ube ngugqirha like ehospital bakhona oogqirha besejani bakhona oogqirha bentontoni bakhona oogqirha balungisa iinyawo bakhona oogqirha bakhona ababelekisi yabo kwii-departments nasemagqirheni yabo and ke ngoku siyazivelela isiphiwo sakho emagqirheni yabo sivele ube nale interest yabo uyakwazi ube ne-interest ukuyokomba naso isiphiwo sakho and zawuzukuxela uba izawomba wakhupha babeka apha ayaphilisa yabo nami lolu hlobo lokukhupha nje amagama mna bhuti yabo andithandi noba phakathi kwabantu ke mna ngohlobo endithetha ngalo ndiyakwazi uthetha kusekutswini umuntu apha endlini bendizithethela nje into kanti rhoka kwenye indawo yena ya ndibe ngamagama nje ndiwathethayo yabo so izinto ezinjalo nami ndizama uziprotecta kanjalo so ndizidlale ndizivalele endlini but ke ndiyakwazi iwesi ke ngoku into edibenise notywala xa ndiba kwi-vibration enkulu xa ke wafumana ndiyafumana irhani ndiba andizukuhlahluba but ke ngoku enza ukuthetha uzawungam-comfortable okay so uthetha into yokuba wena awunazi into zakho zokusebenza endlini ungumuntu nje othetha ngomoya nje like udibana nje ungaba bantu mangathi abantu ungaba abantu bamhlophe ke mandibeke lo hlobo ungaba abantu bamhlophe uthi xa udibana nomuntu nasetown ufika uthi dlavu umshiya apho umxelele into yenze loo nto awuhlahlube nje I think loo nto bendinoyenza uba bendingekadibani nekhaya ndizilungiseke yabo laa nto ithi mhlawumbi omnye umntu xa ethwazayo uzawubona sowuhlahluba abantu abendlini bengafananga laa nto yakho ikhona yona but isafuna uyoqoqoshwa kwenu izovulwa yenziwe ibe yinto eyiyo yabo so nenoba shiyana ethamsanqa ngokwazi uziqaphela okanye ithamsanqa lozalwa kuloo mzi uyihoyileyo le nto uyazi into bafana uba uyi-unlocke njani iyakwazi ipassage nazi ipackage ufika but you have to open it ngendlela erayithi yabo ungasukuthi ngenqaba yabo ndizama ukwenza umzekelo kubhuti omkhulu so ndisatsho ke mna ngohlobo ndenza ngalo and andingamabhuti omkhulu sitsho nje ndimanzini ligqirha ndikatya ibhokhwe igqirha funeka libe kanti selityeza nto laxhelelwa ibhokhwe latya iziphika nanantsela nezazi phandle amafele wayabona abantu kuthiwa bayagcabaza emveni kwemvuma kufa then kuye kuyiwe ke igqirha baninzi ke abantu abaleqa loo nto yabo babe ligqirha incabe leqa laa nto uba zaba mdala ndizawuthini zaba ngumkhulu wayikhona kulapho utya inkomo graduation kukhutshwa ubekwe phaa ebaleni yabo uthwala isadlokolo yabona lapho utya inkomo uthwala inkomo xa but ke ngoku stage esiphezulu and ke ngoku ubujonge sona gqithi ndiyakukrokrela ulilo ubujongela ukuba jonge uba ndegraduata ugraduation yafikela ayafika igraduation khange imisebenzi uba seyizenzekele yabo
but wena cha funeka umane uyazi into yoba ucontrol laphi yabo into esenjalo la nto kuthiwa imiqondiso Okay. imiqondiso ikhona awunoze ukuthi ngenxa njengenxa ndisithi ndiligqirha yabo ngoku ndifumaniseke into yoba ngaba andikatyi ibhokhwe okay manje ndihambe ndotya ibhokhwe hayi bo yintoni ethi bo yabo ibhokhwe ungaqondiswa nangethongo bhuti omkhulu uphuphe mhlawumbe xa sewuqondiswa ke ngoku uyayiphupha nakathathu ke mina eyi-1 yabo mhlawumbe usukubona enye into mhlawumbe isuke izongena apha endlini ngoku lapha eKapa mazikhona nebhokhwe ubomba ingomsi lapha bomba yabona umqondiso oqondwa hayi nguwo ke yabo hayi awusuke ucinge yabona khona abantu babahiya bayacinga ngase ndithi la nto beyibuyithetha bhuti omkhulu ba ndaye ecaweni ndazikhulula ezinsimbi ndahamba ndathinda zama hayibo ayasosifounder okay bandikele kuwe leyo ndizonikela kuTabaji mhlawumbe iba ke kuleyo gqibela ungasenzela iswasho sama gigs uyasenza ndizidinga nje nami igig yam is the inantsika irhaxe yam ila performance mhlawumbe ingilindileyo yabo noba mhlawumbe kuthiwa ndibhukishonini funeka ndenze show pha bandiyabulala kwenzela umuntu ondibone pha aqhubeke naye andibhukishe uyandibhukisha yabo so ndenza show uba ndizayibulala pha leli ngathi ngikwayi yami liyeza lami yabuba ndikwenzela uba ndifumane nomnye umuntu yabo undifundise enye into wena mkhulu wam okokuqala undifundisile uba nothi wonke umuntu xa egula ugulela uyothwasa umuntu nganye makazigoduse ayokwenza amasiko asemakhaya kwakusekwangathini ungakugoduka kugulwa kwazi siyagula apha eKapa kwazi asigoduki asenzi nix asike sihambe siyozisa into encinci nje le wena uyozifaka ezibhokhweni fumaniseke uba uzenzela amashwa ke ngoku yabo ngoba andinangxaki ibhokhwe uza kufakela amashwa xa uzenza igqirha ngelilongo yabo umbuzo wami wokugqibela mkhulu wam yintoni umohluko phakathi kwegqirha nexhwele igqirha lo linentsimbi ixhwele lona andiqondi uba lingakhona ixhwele ngohlobo ndenza ngalo ufumaniseke uba lixhwele ngenxa yale ntetha ixhwele amandithi iyenzeka laa nto ubufumaniseke uba ukhona laa gqirha mhlawumbi i-department yalaa department yoba uyokomba njembe ayokomba mos umuntu okomba uneyala assistant omhlawumbi engaboniyo but umhlawumbi ihamba nawe okay cha wena usubone into ndizombayo yabo ndiyakuxela mos phele ngoku nawe ukumane uchiza mna ndiyabona ndiyayinikwa le nto wena ke wena uqhele kum uyi-assistant yam ulixhwele ke ngowena ngoba uzawuphela soyazi yonke laa nto ibidinyazwa ntoni nantoni nantoni yabo ngenxa yoba bu-assistant uphele sowulixhwele yabo uzivusela wakho umrhalo wakho secala yabo ngenye ixesha ibomba ikhona imali apha yabo emntwini ongayaziyo bakhona abantu phandle abathanda ulife of fast kakhulu buyingozi kangakanani uyothwala ezi umntu andiyazi butala awukafikeli ngapha ake yiza ke Tabaji andiyazi ndiyarhalela namba nemali cha inyama kukhona nyani uthwala siyazibona zantu kuthiwa uthwala uthwala ufumaniseke into yoba ngaba and ndiyoyikisa bakhona abantu abathwalayo wena rhulumana ndokubuza lo mbuzo even naselalini yami khona indoda ayichebi phofa ayikhulisi kwa uzikhulisa ino lihlala inenqayi isibaya sayo sihla akho mfuyo engekhoyo kukho izinkomo kukho izigusha kukho izibhokhwe kukho izinkukhu unomzi omkhulu kakhulu kukho izindlu ezingangenwayo kukho izinto ezingenziwayo like umntana olantozileyo okwesexesheni akakwazi umphathela ukutya akakwazi uthini xa awenza nix kulomzi yabo ndibuza kulona ba butomkhulu hayi mna I don't know phakupha ndinabo mna senje ba into engaqhelekanga funa ndibone into endiyiqhelileyo mna into engaqhelekanga so hayi khona ndiyayirhalela la mali qha ndiyazibona ngokufumaniseka uba ndiyaqonda awusoze ufumane imali ungekho nto ikunika ingxaki yabo so into yothwala hayi because abanye abantu bethwele baye banikele nabantwana babo uyayibona ke lo abanye abantu kodwa ndiza kunika nanku umkhovu okanye ndiza kunika nanku uhili nohili uzomane ukuthi suku xa ufike ixesha mfike abanye baphele belala nabo nabo uhili yebo ndingasuka mhlawumbi babe kuthiwa ndingathi lilishwa nje mhlawumbi lozalelwa kuyo loo nto ubomba uqhubekeka nayo ke hayi andiqondi uba ibe kuthwala ndiye mna lizise
hayi ndiyayika mna asoze but I think ndingafeyila which is inabo ubungozi obunabo ndingafeyila kaloku uthwasa kaloku ina etha uthwala manje thenzi uthwasa ina etha leya uyanikisa ufumane yabo uyanikisa ufumane hayi bubugqirha ngoba iyafana nabantu bakhona abantu basebekhona ngofumaniseka ukuba babethela la mibutho athathe inumber ID number zini yabo zonke for amane ayo investor ukuba akudubule ungena imali yabo uhambe iminyaka dubule omnye ungena imali yabo into enjalo manje ufumana imali ngendlela engeyiyongo. Okay mntinci uba make sinikeze ungathi uTabaju nawo umbuzo nawo ma uleka na kodwa ke manje udubule ayisana umuntu omkhulu xa uthe mhlawumbe ungumuntu ubukhulela ecaweni okay ubomi bakho bonke uzuthi uzofumana ke ngwabe ebudaleni kubekho umuntu okuchazayo athi kuwe emfondini washiyelwa insimbi nomnamatho anaba ndiyibiza kakuhle nawo wakho wenu kuyingozi kangakanani okungayithathi serious lo information ngawuthe wayiva okanye ngawuthe wayiva ufuna uyilandelela uye wenze njani ube ungakhulanga ngolohlobo wena kodwa ke lanto ibuyela kulamqondisi ungayibalisela into ndikubasela ngolhlobo ubakho ikwenzelekana noba i-physical noba into nje ongayiqondiyo yabo abantu abadala bazokulimaza but bazawuvela futhi bazawuvela ngale ngolhlobo and umuntu angakuxelela and yileyo ndithi mna ndifuna uyihoya kakhulu into edibene namagqirha bekapa yabo andiyakona andihambe nendle awuhambi nenhlombo la hayi andinantsika mna kodwa ndiyakwazi phakuma endlini ndifikelwa ngumoya yabo ndisendibonge yabo noba ndikhwazanga kodwa khaya okade ndifumanisa ndiyaphilisa but ode semntana ndiyarehesa mosa yabo into ezenzekelayo noba sendiselalini ndiyaxhensa ke xa kuthe kwakufitshane kuloo ndawo isikakhulu uba yingumzi wakuthi yabo ndiyozinantsika kodwa still yenzeka laa nto xa ndiyisekistini yam yabo ndirelaxe and ndiyacinga nentsango iyayidlala indima kodwa ndawuqhunya ndawuqhunya but intsango ndiyayitshaya ke mna qha andiyabo mhlawumbi uzayibona njani ndiyayitshaya intsango licuba lakuthi ndingumvathanga ndingumatshaya ndikhona ndizibeka lapha ezibhekileni phaa ebhoksari khona phaa yonke into senje uba abe abantu bebephila abantu bakuboqala bebelisebenzisela cuba phaa kuthi yabo mhlawumbe sithi abantu yalibalisa ikulibaliswe hayi ndiyalibalisa izulu senje uba nje nothi ngendlela erongo qha ndike ndibone intoni nale nto ingadifiki ithethelele but ibhethe kakhulu notywala utywala ude ungaboni ke utywala uzubona into bangabaya iyo nto bamntuli ungaboni ngamehlo onzami noba uyabona xa ubona uba Tabaju uphendulekile umbuzo wakho bothi ubuphenduleka andazi bangake ngiphinde ndihlaba omnye nje ungaza buto omkhulu ungaza yeah noba sikhange sibe bade xa uthi mhlawumbi like umuntu ayithazi bona uba hayi man ndifumene le information uthi ojonga ngemva ufumanisa uba no man zonke izinto bezihamba kakuhle zaye zimoshakala uye uthini ke ngoku nxa uthe wafa iyasebenza laa nto bakuxelele umntu and then uqala ujonge ke ngoku laa nto ndithi nami ke ndisebenzele ujonge emva yabo okay ikhona laa mntu ukrwecaya kubonise yabo angakrweca kubonisa into yoba mhlawumbi ufuna ukunceda ngokwakhe akuvule nje amanye amehlo baswaye then ke ngoku ibe igqirha lakho ibe kwanguwe uthi wawubheke emva ujonge bo hey uthi naba kum yabona ubuyithetha into bangaba undishiyelwe into kowenu uhambe ucinga uba ngangibani onondishiyela into buyela ke uyabona yakuleko kwakwetyisa bendithetha ngakho yabo ungaphela mhlawumbi ifumana into bangaba okay manje ndizame lento yabo ngokwe-interest esuka apha kuwe kanti utsho phezu kwayo yabo kungadikanga yena uba azojikeleza kwakho akufuna imali uba yenza loo nto nje akuncede nje okay hayi make siyivale man ndiyaqonda uba ndicinga ngolo hlobo nama ndithi mna nditsho ngqo yabo into enjalo but ke ngoku ndibonisa iingqondo zam uba zileliphi kule nto uyithethayo
yabo. Masikubulele kakhulu manje siye sanencoko emnandi kakhulu sathatha nendawo ekhaya sicingela uba singazithatha ubafundisile abafuna ufunda and nathi usifundisile wasilumkisa masilibulele ixesha lakho bhuti asikudelelanga wathi wakwazi uzotsho apha kulomzi waseNew Wave kade ndingayivala okanye ikhona nje into yokugqibela ofuna uyigqithisa sibaleke. Yeah, I know uzayivala kodwa ke awukwazi uyivala balo kuba lo bhuti ebesizi mention into obangaba ukwela qala lakho for le 5% so ngoku yavuna ukuziprofile awunawuthetha ngento enkulu kangaka ungekwazi prove. Ayike ndayinantsika ngeke ndayibona icomment ka bhuti pha kwinantsika kakhofu ba utheni ungajonga izilimbo baba akanantsike makarepe umyeka njani ufumane kanjani kumakhasi onxibelelwano? Kuzilimbola inkanyamba ku TikTok zilimbola_EC ku Instagram. Hey pa ku Instagram nabantu ke ndingubani ngase abantu bandifollow kakhulu pha. Then ku Facebook uzilimbola EC zilimbola ubuthi bhale zilimbola inkanyamba. Okay. Uzawungibona ebuqaleni uzawubona real then uzazibona bazipostwe ngubani. Zintono busy zizo ungathanda ukuthi abantu bahamba ngiyathengisa iUSB apha kumi 100 rand iUSB qha ifunyana abantu abakufitshane ngoba izaba useless into basibe sikhupha imali ezi extra for uba ubhatale uba mayiyofika e-Eastern Cape USB yabo. Ndikunika WhatsApp 120 xa kufitshane ke lucky you ndiyakunika nge100 rand la USB. Then zisebenza kwingcinga zenkonde. Yeah, ndisebenza kwingcinga zenkonde ngoku i-EP. Ninzi ke ingoma ezizayo. Mababopha uphondo. Siphondo itrack ezalidropha I think Friday. Yeah, Friday but ba umhlawumbe bayidropha Friday. Iyawudropha Monday because yabe seyikhona apha kulanda ayifakile. Yeah. Any performances esinozilindela siyohambe siyokubukela? Yozikudala kodwa endikhumbulayo. Okay. Zawube ku poetry session. NgoMay nge-23 emakukhanye. Endikhumbulayo then ezinye abantu bandibetha abantu kuwana abandibhukishela uSeptember ndikhomba ngoSeptember zabe sendinyukile ngoba bandibetha anisa abantu bandibhukisela ifestival balungisa ifestival ngoba kaloku zabe sendikwelinye inqanawa kwela xesha ndakuxelela bayandakhela ngoku bona bandokhela kwangexesha because nisi abantu but ke ngoku ndiyamxelela umuntu noba uyabonakala but ubuqiniseke kangakanani yabo kude lento yinantsika but le ndiqiniseke ngayo yile yangala 23 then ke ngizawuhamba ngithengisa iUSB kuqhomeka imundi yami ke ndiyafumana kusayisi yabo because andiyenzi into ndihleli pha endlini then ke ngoku napha ndiyaziphusha ke reels ndathengisa na ku Facebook ndingatsho isikakhulu xa undifollow uzayibona ke because yonke into endiyenzayo isikakhulu ndiyayiposta wese napha ku WhatsApp yabona xa uthengelana nansi uba ngumxhasi kaZilimbona. Okay. Masenze seyikhona into rating apha ya. Masenze kanje ke. Seyikhona into rating. Buto omkhulu masenze kanje. Unandi rating. Njalo buto omkhulu. Wasifake le app. Ibeat andikavanto kodwa. Famba seyisisho. Ukhona into eshole ezantsi kodwa. Eshole ezantsi? Andikaliva eligubu, ndikhangele eligubu. Ngibona. Yayiva yiwo? Asikhayeke yami ndiyayiva buto omkhulu. Uphizo ke lo? Wena Phizo on the beat. Uyazibulala. Abe njalo. Jonga. Kudala ndisiza. Ayindimangazi into ayawufika kweli lixa. Atshonile amalanga mina ezinje ndizicinga. Ndidlalile ngomhlaba ndafumana imbuyekezo nguye nathi xolo ngoba ndinomsekelo welihlo leyami inyama ndiphuhlise dala intanga natya uthi ngendiphi na ngaphandle kwalomhlaba uthi ngendiphi na ngaphandle kwalomhlaba lixesha lesivuno ungathi ihempe isivuno sam siza namaqhosha akuba molokozana ndinetanki ndinombona ungandibona ndimila amaxhaka ndisidla amahlokwana sivuno sam sihlola lixesha lesivuno jonga ndixhanisa ndijonge egumbini andidinga uxhathisa ndinika kuhle emasimini kwedini kubani uDoyi kubani uNonzaba ukhandanyawana ndifuna uthuma chaya
ochaya ngombheka phesheya uqingo ngethambo ndikufaka kwincili yamacesibe xa ndinohambo ndiyagempeza ndikubhuti ka-Anjalo ndinolonwabo ndinoncubo ndingumnikazi wesisifuno emeneni ekunyamezeleni ukhona umvuzo ufuna enye beat ukamnike dance aphinde sihlangene ndayiva yona bani ikhalela kude ne khandiphe ibeat right mapho kamphethe volume yakhe te umfakele neguba apha yeah Benifuna leli kaDiezo cha ndiyalibona lisephaya likaDiezo komtheni ne faka inkanyamba unazo zonke awunazo wena hawu kulungile ngingathethisa kodwa ndizilungiselele iva akube ha manje le beat cha awufuna undinika gubhu let's try alikho igqubu imake mayize le nkanyamba okanye khona bese awufake mayize akayitshintshe bhuti imandla ebhini uyayibulala futhi ungayibulala ndingayibulala undoqo kukubetha kwelwimi umamele le nhloko Uyaka nje umva. ekhaya kapho masikalele buya nje okay kwenzele lenzele bayi uvele kahle ungasala nje inathi isondele kuwe yona imic yeah okay sikalele basiye drop undoqo kukubetha kwelwimi umamele le nhlombe ekhaya kapho unoyiqonda sibhukuxeza inkobe bapha bafana nathi khani bakhombe ngumoya nelanga lo ndibanisela lidangatya isifutufutu ngasibuza sophuma amajuza ukwehla kweso siganeko abakuni baza kungunga udibene nenywaki wena ungumhlangani xa ubusiyaphi sele uhanqwe ngamalangabi uzawurhawuka nyawuka umqhoba kulidabi ufikile kwesisiqendu kwelomkhulu walomkhulu kujikitshwe ngabakhulu igqanga elishiyuhlu izinto zizenzekele kobelele ukuwa kwekhandlela lesikhaya masambe alright masiye ke ngobantu benza loo nto sikalele ye abe njalo nogumbe tata okay si on la waqokelelana umkhosi xa utshaba selisondele kukhunjuzwa amajoni utshaba ungakulingi ulidelele ibhombo le ayinaphahla ayondlwanyanetha istrongo awunomelana nayo ufeketha ubuzi Nagasaki ubuzi Hiroshima xa seyiqhushumba ibhombo yiba ngathi bekufika inyikima lo ngumlilo ngenawucima umgubo wawo uyakutyabula okwenkabe enkomo ezawuxhelwa umlilo uyawurhawula hey sisimanga isizwe singapheli nganguqhwanya kuvumbuka amadangatya nemena amandla sigangatha hey yagqiba nabe njengentanga ndikuxelela ngebhombo nobustrongo bale bhombo eya dudula amagxoxo asekhongo ephethe imikhonto kuyafuneka amakroti umkhosi unenkani hey yakushekelwa buxoki ngoba zawuphela inyali hey silibona undoqo kokubetha kwelwimi umamele le nhlombe ekhaya kapho unoyiqonda sibhukuxeza inkobe bapha bafana nathi akhani bakhombe ngumoya nelanga lo ndibanisela lidangatya isifutufutu ngasibuza sophuma amadyunguza ukwehla kweso siganeko abakuni baza kunga udibene nenywaki wena ungumhlangani xa ubusiyaphi sele uhanqwe ngamalangabi uzawurhawuka nyawuka ulixhoba kwelidabi ufikile kwesisiqendu salomqolo walomqulu ujikitshwe ngabakhulu igqanga elishiya ubuhlungu izinto zizenzekele kobelele ukuwa zinto zaqhabalaka umlinganiselo ngowesithathu icala liyacaca abantu abadala bebefuna uzala koqala thabatha isikhala zohlaba sithatha amanyathelo ngoku kulungelo umsebenzi ubuvila bume ngenyawo isimnyama sihleli nansi lenkanyamba ikhuphi xakaxa soze simiyeke amathumbu atsaleke zinhlungu amatheketheke siyazizisa chiza lezifo ukumculo elidliso siyawuvela sesiyimpiliso khoboka siyakhulula daka siyonyula axhoba siyahlangula siyohlula ungababuza amahlande enyuka siwaveze kwindaba zeyiphutha babuyile ababhali bephethe amasiba njengezikhali inxusi emhlabi sithandazela imibongo ezaniphilisa ngaphakathi uhlala kuhlanga bayashwantshwatha bayateketa abantwana yinene le idinga isikhalo sencamazana watyibeka ngelo hlobo umbhali enyembezana hey
umbhali wayenyembezana hayi maziyeke bhuti maziyeke ndiva bethetha ngapha inkanyamba ayithetha isenza bafika ngonyezo nonyanya nakusasa baseza nangoku look ichiza siseza okodongo libhudlwa ngumhlengethe sakuqiniseka kuqhawuka amaxesha kusheka intsontelo umnqantsi enyukela ayikhwenye indlela usompempa ngalifakelela ngoba phela ixesha lodlala sawubamba usiba nephepha isixhosa niyasihlaza ikamva lihlanga xa uzidla ngolwimi lentlanga impucuko ziyulana nengqobhoko masiyeke futhi Danke. Yeah, masivale kanjalo, masivale. Yebo buthi. Masibulele ngethubo siphelona. Siyabulela kakhulu Utazile imbola. Nkokheli enkulu uZilimbola. Endoda ezithiye ngegama likatata omkhulu wakhe. omkhulu Amadoda. Okay, masivale loya. Ke bhuti wami Bhutisile imbola. Maniphinda ndokubulele bhuti wami. Hayi noba ungathwala noba unothwala wena khona masiphinda sekubulele. Usibone ke ukusibonisa lento yakhe enkulu ke. Yasichayisela. assets man akada inomsebenzi ubhuta ndangxaki ndumntu walonto ekugqibeleni umuntu walonto kubonakala mna Okay, mhlambe amazokugqibela phambi kokuya kumazokugqibela enkuthazo nento zonke lento leyo khawuqale ucelela abantu ba xa befuna uZilimbola bafuna ukumqasha kumhirisha kuba ngabazo perform okanye mhlambe azo umfeaturisha kwi-verses thile nakwintoni na nento zesintu fumaneka phi na. okay enkosi ibhuti ngelo thuba yabona ngo awufumana i-chance Make hlisa nje mic wena but uhlale ungalinani relaxa hlisa nje mic. Okay bhuti omkhulu kona ndiyafumaneka uZilimbola lapha ku Facebook yonke into umtshato undibise noba ufuna une system zakurapela esystemini okanye zakubongela I don't need i-system nje zakubethela nje ngohlobo olu right ndinayo iset yawo intwana enye yonke imicimbi okwesintu ke wake ndiyakubalisela ndingakwenzela enye into engasoze lityalo yaqaphela noba ngumcimbi onjani ke yafumanisa ndiyabonga ndiyarepha ndingatsho ndithi ndisetshipho kwangoku uyabo laa nto bendiyithetha ndithi kwabantu abandokhelayo abandibhukisha ngoku uyabo ngoba ngoku kwi-1,000 ngoku andifuni xoko 1,000 rand nje unika 1,000 rand but ke ngoku awubuphi noba uphi uzazikhwelisa ngokwakho ndigoduse 1,000 rand ibhe epothweni yam yabo i-1,000 rand ye-performance yeah okay but ke ngoku inganyuka xa ufuna isetende but ke la 1,000 rand izingoma eziyi-4 uyabo okay 5 uyabo then ke ngoku enye imali ingenzeka ingaphezu kwe-1,000 ixhomekeke kuwe but mna ndifuna ipokotho yam ibe ne-1,000 into yalo mzuzu leyo ndingatsho ke noba undibiza phi yabo features zona ivesi 800 ngoku okay sekudala abantu bendifuna bendinansi hey ndinento yobhala kakhulu mani bendiqome ndinommona le vesi asibe yam ngasibe yam umfana ngamnika enye ivesi ndikomba hobo ndimkisa into yakuthi apha kohlobo but ke into yanamsebenzi because undibhatele 800 ivesi yabo ndiyokuphulela xa ndiqonda into ba ndinoko ndiyakholiseka kuyaxhomekeka kuba umoya wami uthini ngelaa xesha kodwa i-800 yeah le njengoba ndisitsho ke ngoku yi-boom bap andifuni itrap ndisasebenza ngesawundi yam yabo undisendela ibhithi kuqala ndiyafumaneka ke kwibhayo ndikhona iinamba zam xa undifuna inboxa zonke iipeji zam zilapha kumaye komntu ondimnantsikelayo ngenye ixesha ndifika ndinantsini ndikhohlakele ngenye ixesha uyawufika ndinantsikile ndisemoyeni omhle ikwaxhomekeka kwalapha kumntu kondibizayo yayifumanisa ndingatsho ikona into bosithi mandiyicacise bhuti bendisithi mhlambe uba unamazwi mhlambe ufuna uwaphose ebantwini ndingathi yini masike sizameni mani ibeats zenantsika andiyithandi laa nto ithi asinamali abantu ayinamali le way yesiphasa ibubuxoko be i-mentality because even abantu abatrephayo mani ke ndibawona kwezi shows mdakanyana yabo iphi loo mali banayo yabo senje uba yonke siyalinganani mani qha and ke ngoku abanye abantu abafikayo kule level sikuyo ngenxa yoba isiphiwo sawo besingenayo la uyabo so uba ubafani ngohlobo senza ngalo siyayibhuda hayi leli kuwe kodwa nina ndiyinqwenelayo ngase ungatsibeli la sound kuba ubona ngathi bapha yabo ukuziteste zonke yabo
yebo ngoba babalekela kwela cala bhuti abafuna ngapha bakhona abantu endibathandayo ubhuti wamkhulu abenzela sound ndiqombe ngihayela umva kule sound ngenxa yoba ndiyambona uba ngakwazi uyenza Inkosi bhuti wami. Nkosi. Masukuyeke ezingade ezicimene Masizame, masizame loo nto singabantu. Nkosi siyavala ke kanjalo kusathi ucima izibani. Masiphume kanjalo madoda igama lami ngosiphamandla yawa le New Wave podcast besiphethe uTazi Limbola ke wasibalisela insusa yakhe yasemakhaya uzotsho apha eKapa wasibalisela ngendlela yakhe yomculo sithi qintshintshintshichi vum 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 Gone kanje. Never end. It's inspirational, yeah. Educational, conversational, yeah.